ding thu giat hong pia hi ve. Na ngai. Na galte na zawh theih nadingin nang lam panin na sep ding thu pawlkhat om hi. Na galte na zawh theih nadingin nang lam panin ah na sepkhiat ding thu om den hi cih pen a phawk den dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua na sepkhiat ding thu pen Jesu min tawh kalsuanna, upngamna, halleluiah, sepngamna, halleluiah, hong zawhpih ding Topa hi. Khutbetna tawh Topa pia ziahziah ni. Tua leh Moses le Aaron kiangah na mite vaikhak in, na mite vaikhak in, khatna ah inn khat, inn khat, inn kim in ah tuu khat ta zong hen ci. Bang ta zong ding ci? Tuu khat ci vo leh. Nihna ah tua tuu pen ci, a pa hi ding ci vo leh. Thumna ah tua tuu pen kum 1 cing pan ding ci vo leh. Kum 1 ci vo leh. Ok. Lina ah tua tuu pen kithat ding ci vo leh. Kithat ding. Ngana ah tua tuu pen bangci, a khe kikuai ciak lo ding ci vo. Kikuai ciak lo ding. Gukna ah tua tuu pen bangkua tungah a si zut ding. Hih takah khat mangngilh pak ing ei, khat na guang kik pak vo. Thumna ah tua tuu pen liamma nei lo ding. Liamma nei lo ding. Ok. Giatna ah tua tuu kithah ni, ahih kei leh tua tuu kigawh ni pen Paisan Pawi ni hi ding. Paisan Pawi ni hi ding ci hi. Thu bangzah leh thu giat hi. Paisan Pawi pen Israel mite in ah suahtak ding lametna tawh kum sim kum sim a Pasian kiangah thu ngen ahi ve. Thu ngen in ah tua suahtak ding lametna tawh Topa tungah lungdam kokhol ahi ve. A lamdang dan, tua lungdam kokhol ni Paisan Pawi ni tektek mah in ah Pasian in a mite Israel gam, Egypt gam panin Israel gam a paikhiatpih mawk ahi ve. Tu laitakah inn thungen i cih siate hong tawh hun i lakkhop pen na lam khat panin ah Paisan Pawi a bawlbawl hi ve. Haksatna Paisan Pawi, giautauna Paisan Pawi, kitot kiselna Paisan Pawi, natna satna Paisan Pawi a bawlbawlte hi hang. Ahi hang Zomite a poi ciciatna tua Paisan Pawi i bawl tak cianga zu le sa tawh meh zel hi ve. Kei bang pen nidanga zu duh mahmah khat, zu hai mahmah ngei khat ka hi ve. Ahi hang Pasian in ka nuntakna hong khel takteh hih Paisan Pawi, ahih kei leh lungdam kohna pawi khat pawlpi ka neih tak cianga bang ngaihsun ka hiam cih leh Topa hopihna pen zu le sa tawh inn sungah tanu hong kisem ding ahi a leh tanu zang ngiat lo ding. Tua pen ka tanu ka tapate tungah zong ka gen ngiat. A kul a leh sum bei pai bei a mi cial zaw ding. Inn sungah tua lungdam kohna pawi pen zu kam khat zu hai khat tawh khek ngei lo ding cih pen ka khensatna. Tuni Zomi khempeuh in za ta hen. Sum tampi bei, tha tampi bei a lungdam kohna pawi Pasian tungah bawl napi hangin zu hai khat in i thuphate hong khek ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah lungdam kohna Paisan Pawi limci takin a bawl thei dingin Zomite Topa'n thupha hong pia hen. Hih thupha khutbetna mah tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Khai leh tuu khat i cih pen bang hiam cih leh Johan a lian 1 a neu 29-na ka nung hong zui vo leh leitung mawhna khempeuh a puakhia ding Tuuno Jesu etsakna hi. Lai Siangtho pen a hoih zen dan maw, Pasian kammal ahih dan. Paikhiatna le hih Lai Siangtho thak pen kum tampi tak a kihal ahi ve. Ahi hang bangzah takah a kihal hang Pasian kammal nungta ahih mana khat zong kitukalh lo, khat zong khial lo. Tua hi tak ciang leitung a khial le khial khanteh Pasian khial ngei lo hi. Pasian khial ngei lo hi ci sin vua leh. Pasian khial ngei kei hi. No teng bekin khat vei pulak khia vo kha ne tho. Khutbetna tawh tua Pasian pahtawi ziahziah lai dei. Khut a beng ziahziah le a beng ziahziah lote Topa'n kilamdang takin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka nung hong zui kik sin vua leh i cil ding pen, I cilzat ding pen antang sathau, i sum i paite hi in, khut benga Pasian phat ding hong pen cilzat ding hi dek lo hi. A beng pah siasia ding Topan thupha hong pia hen. Hei, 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 hei. Halleluiah. Na kici sin vua leh khut na bet kawmkawm in na mel hoih tektek ta na ci vua leh. Wah, wah, wah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Leitung mawhna khempeuh a puakhia ding Tuuno Jesu etsakna hi. Tua leh tua tuu pen bang hi ding ci, a pa hi ding ci citciat ei. Lai Siangtho in mawk cih lo ahi. Pasian hong hehpihna tawh gam sung gam pua sim le mal zin kawikawi hi. Hih takah bang va mu ka hiam cih leh tu laitak Pasian pen pasal ahih takteh numei zong hong om ding ahih takteh ci-in ah Pasian bia nawn lo-in ah nusian a bia mi tam mahmah ta. I gam sungah zong tam cih tak tam ta guai. Tu laitakah upna a po lawi tam mahmah ta maw ka hi ve. Tua sungah Pasian kammal tungah i tinkip kei a leh sia khat hong pai leh hoi zel. Khat hong pai leuleu hoi zel thapai ding hi ve. Tua ahih manin na dinkipna pen Pasian kammal suangpi tung hi ngiat ta hen. Jesu suangpi tung hi ngiat ta hen. Jesu suangpi tung hi ngiat ta hen. Ni 40 le ni 7 Pasian kammal tatsat lo pulak ta. No sang ka aw khauh zaw lai kei. Lawp lel ni, thasan lel ni, Topa ading hi. Halleluiah. Hei! Pasal, Jesu pen pasal maw numei? Pasal. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Khai leh thumna bang ci a leh liamma nei lo ding ci leh bang lo ding ci? Liamma nei lo ding. Luka 24 a thumna sungah bang na na ci hiam cih leh, Pilat mangpa in ah i Topa Jesu mawhna thu a sitsit hangah a mawhna mu ngiat lo. Sitsuk sitto, sitphei sitdung, mu tuan lo. Hih pan mawhna nei lopi ci hong mu ta. Limtak na ngai vo. Mawh nei lo mite a honkhia thei ding pen, mawh nei mite a honkhia thei ding pen, mawh nei lo mi bekin honkhia thei hi. Amen. Tua hi tak ciang mawh nei lo Jesu pen nang le kei a ding leitungah mawh nei mi banga hong paina a hang pen hi ei ve. Topa nang hopih ta hen. Amen. Tua leh sitsuk sitto, a tawpna Israel mite kiko zen ahi ve. Hih pa thatin, hih pa na thahna hangin samsiatna ka thuak ding uh leh ko le ka suan ka hakin thuak ding hi ung ci-a kiciam mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni ciang dong Israel gamah galdaihna om nai lo hi. Kiciamna. Tua ahih manin tuni-in ah hih takah Pasian thungai khempeuh kimawk ciam lo ding. Bang hang hiam cih leh eite mailam khempeuh a nei Pasian hi. Halleluiah. Mailam hun khempeuh tua Pasian khut sungah a neite hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. I tate khawng zong mawk phuisam lo ding. I pasalte khawng zong mawk phuisam lo ding. Numeite na ngai un. Na pasal pen mi muanhuai hong suah ding na ut a leh mi muanhuai khat bangin thupit bawl photphot aw. Tua hi leh mi muanhuai hong suak ding. Na tate thupha ngah ding le mipil dinga na ut a leh mipil bang thupha ngah bang khatin ah limtakin hopih phot aw. Tua dinmun hong tung ding hi. Topa mi khempeuh na nuntakna ah a thakin hong khel ngiat ta hen. Hong khel ngiat ta hen. Khut bengna tawh la siasia dih, la siasia dih. Hei, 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 hei. Kum khat pha ding ci ei. Hih takah tukhawi ngei i om hiam thei lo. Kei tu nunga Kawlbem ah Lai Siangtho tentan pia ding hong sam in ah kal khat sung ka va pai kawma, banga khuangpha ah kei, tukhawina mu kai ve. Va satsuna va bang dihdih kai ve. Ken zong hih thu mah thei nuam kai ciangah. Tua leh tute in ah bang hun ciangin ah nu le pa mawhna, nu le pa danin omkhawm hiam ci-a, tute a ding bel mawhna ci zen kei ni in ah. Nu le pa omkhopna bawl hiam ka cih leh tua tukhawite in ah kum khat cin masiah pen tute pen omkhawm ngiat lo ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua leh hih tuu pen liamma, liamma a neih loh banah nu le pa mawhna tawh kisai cincia zong mawhna a nei lo tuu hi. Tua pen kua etsakna hiam cih leh i Topa Jesu etsakna hi mawk ahi ve. Pawlkhat in ah koi pan mukhia hiam thei keng hi in ah, Topa Jesu in zi nih nei hi, khat pen Mary hi, khat pen Martha hi ci mawk hi in ah. Zomite pen a peng lam bai tata siam ahi ve. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo maw ci kha. Hei, Peter pen a kisik ding tak ciang ak thum vei khuang hi ve maw ci. He ci. Tua leh tua ak pen kua ak hi a ci kha. Tua leh i Topa Jesu pen van a kah ding tak ciang nungzuite in la sa hi ve maw ci. He ci. Tua leh tua la pen bang la ahi a ci hang e. Zomite i siam pen khat in khel dawng in ah, tua la pen maw, piantan tua rawi. I zezen ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna hi zong hi a, tahenna khempeuhte tungah. Khai leh kum 1 bek pha nu le pa mawhna bawl ngiat lo. Bang mawhna bawl ngiat lo? Nu le pa mawhna bawl ngiat lo i Topa Jesu hi. Tua leh thum ngana ah bang ci, kithat ding ci, kithat ding ci vo leh. A cih bang teitei Mate 27 a neu 29na ah i Topa Jesu pen mawh nei lopi in nang le kei tang dingin hong kithat mawk hi. Si hi. A khe kikuai ciak lo ding ci zen hi. Tua a khe kikuai ciak lo ding ci-in ah tuuno tungah thu a piak mah bangin i Topa Jesu singlamteh tungah kikhai in ah, Johan 19:33na i et tak ciangin ah, kinak vuak lua, kinak sat lua, kinak bawlsiat lua i tak ciangah i Topa Jesu pen a hun, sih hun tun ma-in ah si ci mawk ahi ve. Nidangah Rom galkapte in tua singlamteh tungah mawh nei mi a kikhai khempeuh pen a sih theih loh tak ciangah a tawpna ah hih a galtak guh pen sek tawh sat ciakin ah tua ciangah a si lianlian pan ahi ve. Ahi hang i Topa Jesu in nang le kei mawhna tang dingin hong thuak takteh, gentheihna nasia lua, vuakna nasia lua i tak ciangah a ngei bangin hong si zo, hong si lo in ah, tua sih hun sangin ah hong si masa zaw hi. Tuuno tungah hih thu na pia khol tektek ahi ve. Halleluiah. Nuntakna khat ciat Topa in hopih ngiat ta hen. Amen. Tua si pen bangkua tungah zut ding ci ahi ve. Tua tuusi pen, tua bangkua tungah si zut pen Johan 19:34na ah i Topa Jesu a luzang panin si khempeuh tolhkhia hi. A khut tegel panin si khempeuh tolhkhia hi. A khe tegel panin si khempeuh tolhkhia. A tawpna ah a pang panin tei tawh kidawt in, a tolhkhia ding si om nawn lo ahih ciangah si tangin ah tui tolhkhia hi ci mawk hi ei guai. Jesu hong itna. En, tua Jesu pen zukam khat tawh khek mawk hi hang. Zongsatna khat lellel tawh khek lel hi hang. I Topa Jesu hong itna tel taktak le hang maw, ute naute. Tuni-in ah leitung nate tungah i mangthang nang thu om ngiat lo hi. Topa in i nuntakna ciat hong hopih ngiat ta hen. Na dang khempeuh sangin kei hong it zaw in a ci Jesu in, tuni tektekin na dang khempeuh sangin amah na it zawk ding nang tungah hong hopihpih ta hi. Halleluiah. Tua Jesu kiangah a ciah kik dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khut beng na pian tawh Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua le tua tuugawh ni pen a beisa a bawl mah bang un ah Paisan Pawi ni mah hi ci tektek ei. Luka 22:11, 16. A buppi in sim zo leng pen hoih penpen in cin. A tomin ah i lak theih ziau dingin ah kong at suk hi in ah, Paisan Pawi ni tektek in ah Pasian in ah hih Israel mite pen a gam uh pan paikhiatpih hi ci. Na ngai un. Tu laitakin ah Pasian min tawh crusade nei hi hang. Tua sung tengah na kipsak thuphate khempeuh pen, tua sung tengah na san thupha khempeuh pen, tu zawh hong pai ding kum khat tak ciangin ah lungdamna le teci panna tawh kipsak in ah a gah a mu ziahziah dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Amen. A gah a lawng ziahziah dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin a la ziahziah ngam dingin Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. A la ziahziah ngam dingin Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Khut bengna le onna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Khai le en dih nei leh, hih takah tua tuusi pen Israel mite in ah a inn tung uah hong zut ahi ve. Tua Israel mite in ah inn tungah si a zut khit takteh vantungmi Michael le a nungzuite hong kipan lian. Hong kipan lian. Vantungmi thu pen tutungin a gen man lo i takteh hong tawmcik hong gen pak leng. Vantungmi sungah a thahat vantungmi kici pen Michael khat bek om ahi. Lucifer pen a thahat penpen hi zenzen lo ahi. Judah 1:7na na na en leu cin, a thahat vantungmi a cih ngiat pen Michael bek om ahi ve. Tua hi tak ciang na pianthak khit takteh Hebrew a lian 1:14na sungah Na pianthak tak ciangin nang hong huh ding le hong kem dingin ah Michael le a nungzuite tungah thupiak theihna a neite hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi siasia ni ei guai. Michael le a nungzuite hong kipan bangkua tungah tusi a kizut lo khempeuh bantakah hong pai in ah tacil le ganhing cil khempeuh a vekah that lianlian ahi ve. Hih takah sawma khat thu hong gen nuam ing ei tawmcik. Sawma khat hi ta leh, an pal hi ta leh, Pasian in ah Egypt mite in an pal le sawma khat pen Pasian nek ding kim lai, dawite kaute pia ahih manin Pasian in tua sawma khat le sawma khat etsakna tacil, ganhing tacil khempeuh a veka that to mang zen hi ei guai. Topa'n hong hopih ta hen. I bilte puak ngiat ta hen. I bilte kihong ngiat ta hen. Sawma khat bang hangin gen kaka ka hiam cih leh, tuhun teh sawma khat piak lo ding a gen pen evangelist-te hi, pastor-te hi lo hi cih khawng za zeuhzeuh ka hi ve. Pasian kammal pen evangelist-te a, pastor-te a cih bang kikhen lo. Pasian kammal pen mi khempeuh a ding a kibang. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Tua Pasian kammal khatvei khutbetna tawh la ziahziah ni guai. Halleluiah. Pasian kammal in hi hi a cih nak leh a hi pah hi ei guai. Topa'n damteh hong cih leh a dam hi teh. Topa'n hauteh hong cih leh a hau hi teh. Sih ding nat ding lau na pan hong gum zo. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi, sak khawm ni. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sing Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding. Thuman. Thuman lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Tua Topa khutbetna pia ziahziah lai ding, pia ziahziah lai ding. Hei, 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 hei. Tua bangkua a si kizut khempeuh kantan in ah, si kizut lo khempeuh tungah dan piakna thuak hi. Khai leh i thu kanto ni, i nai cingto i takteh, a zing takteh Pharaoh om zo nawn lo i cianga, naute khatin hong phiatsin vua leh, a zing takteh Pharaoh om zo nawn lo i cianga, tua Egypt gam sungah Israel mi khempeuh a veka khahkhia ta, bang khia ta? Khahkhia ta ci vua leh, lam khat panin ah Israel mite in Egypt gam nusia in ah Canaan gam zuan ta. Halleluiah. Paisan pawi ni tektekin Pasian in suahtakna pia hi. Tuni na kipsak thupha khempeuh ngah tektek ding hi teh. Ngah tektek ding hi teh. Na kipsak thupha khempeuh mu tektek ding hi teh. Khut tawh lawng tektek ding hi teh. Halleluiah. Egypt gam panin ah Israel mite suakta maw, suakta lo? Koi tak manawh in suakta? Canaan gam manawh in suakta ta. Ahi na, hih takah Israel mite in hong ta, hong paipai ta. A nungah kuan delh hiam cih leh Pharaoh in delh ahi ve. Kuan delh? Israel mite delh maw, delh lo? Kuan delh? Na pianthak khit takteh dawimangpa'n hong delh kik hi. Hong delh kik hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. A delh kik hang Israel mite Egypt gam lut maw, lut lo? Lut maw, lut lo? Hih takah Pharaoh in pha maw, pha lo? Pha maw, pha lo? Na gupkhiatna dawimangpa'n hong delh kik mah ahi hang hong pha lo. Hong pha lo. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua leh Israel mite a nung panin dawimangpa'n delh ahih manin dam pai ding maw, nawhtai ding? Nawhtai ding maw, dam pai ding? Tapidaw nuntakna sungah zu dawndawn, za teptep tawh kinga nawn lo. Mi gen siasia tawh kinga nawn lo. Tai cih takah i tai kul ta hi. Khutbetna tawh kipsak siasia ni. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. I siate tungah i vaite ap kik ni. Worship-te, worship-te khutbetna tawh bawk siasia ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Hih zong a pangang koih phot un aw, naute. Halleluiah. Tha i ngah ziahziah hang ei mete. In Pasian kammal pen ei a dingin ah khum mahmah, zaknop mahmah ahih manin ah tua Topa tungah lungdam hang ei. I vekin ah dingto in ah tuni-in ah i zaksa thu mah bangin ah eite hong hum hong tankhia i Topa pen eite sungah ama kumpi gam pen ei sungah om khinta ahih manin ah tua eite sungah hong koih kumpi gam hong pia i Topa i letsak, Topa liansak khawm ni maw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it uh, hong pia uh, na mai-ah hong kun uh, Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Amen. Halleluiah. Ta aw, na min hong liansak ung. Mawhna pan nong sawm a, Kha Siangtho nong guan hi. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. Na lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. A bukim Pasian. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. Na lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lam kang hehnem pa na hi. Pasian Ta aw, na min hong, i khutte sang lamin ah i Topa, eite hong piangsak in i Topa, eite hong um in i Topa, i lungsim khempeuh tawh, oh, ama i bia ding hi. Amen. Liansak ung. Mawhna pan nong sawm a, Kha Siangtho nong guan hi. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Pasian Kha Siangtho khut beng a bia khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hu ka san laite Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Oh, ute naute, tuni-in ah i kilawmna in tua Jesu hang ahi. Jesu hang bekin a kilawmte hi hang. Jesu hang bekin a itbangte hi hang. Jesu hang bekin a gualzote hi hang. Halleluiah. Oh, ute naute, tu hun tu laitakin ah i pahtawi i Topa nang le kei amah i muan ding hong sinsak den ahi. Haksa i sa lua kha hiam? Mabing i kisa lua kha hiam? Guallel i kisa lua kha hiam? Tuni hun Jesu in amah i muan dingin hong sinsak den ahi. Halleluiah. Lungkhamnate a hong tuam ciang, kipahnate a hong bei ciang, ka zuih siam hi lo tua lam ka zuihna in, ka Topa in a hong sinsak ahi zong. Lungkhamnate, lungkhamnate a hong tuam ciang, kipahnate a hong bei ciang, ka zuih siam hi lo tua lam ka zuihna in, ka Topa in a hong sinsak ahi zong. Honpilnate ka gel ciangin, keimah lam gelin theisiam a haksa kei. Hi zong kei a ding a gualzawhna leh, amah muan ding a hong sinsak ahi zong. Ka zuak lo a ka ngaihsutte, pan zawh lo i ngaihsut bang teng om kha hiam? Nawk zo lo ding, zo zo lo ding ci-in a ngaihsut om kha hiam? Amah a ding haksa om lo hi. Amah a ding a haksa om lo hi. Keimah lam gelin theisiam a haksa kei. Hi zong kei a ding a gualzawhna leh, amah muan ding a hong sinsak ahi zong. Vui tak mai-a ka om hi zong, aw, a biakpa a lam thei lo. Hi zong amah a biakpa hong musak. Hi zong amah a biakpa hong musak. Hong pilnate ka gel ciangin, Koi mun peuh ah ka om zong hi, hong pina khut a muanhuai hi. Koi koi i om zongin ah i Topa khut muanhuai penpen hi uh teh. I Topa khut lo i muan i suan ding tang nei kei hang. A muanhuai pen hi zaw. Koi mun peuh ah, koi mun peuh ah ka om zong hi, hong pina khut a muanhuai hi. Eima hatna hi ei muan ding om lo uh teh na. I Topa hatna hi zaw hi muan ding. I Topa hatna bek hi bel ding a om. Ama ding a muanhuai pen hi zaw. Hong pina te ka kepsak hi. Keimah leng kei sia a hausak e. Hi zong kei a ding a gualzawhna e. Amah muan ding a hong silsak ahi, hong pina khut e muanhuai lua. Hong pina te ka kepsak hi. Keimah leng thei sia a hausak e. Hi zong kei a ding a gualzawhna le amah muan ding a hong silsak ahi zaw. Ei nemcing khial ngei lo, ngen khial ngei lo, i Topa tua i lungdamna zahzah in, amah tua lungdamna awte khahkhia in ah, lungdamna kammalte pulak in Topa tua lungdamna ko khawm ni. Hong it luat manin a nuntakna eite in hong pia a, i mawhna amah in a sisan hong puakhia in, amah lian manin eite damna pia in, amah zawngkhal in hauhna pia in, ute naute tuni-in amah zawngcin, amah zawngkhal, eite tua thahatna kipia zo ta hi. Tua Topa tua lungdamna ko in, na kamte kakhia inla, nakpipi in ka inla, na it mahmah Topa tawh kiko inla, Topa tua kammal. Halleluiah. Hong cing khial ngei lo Pasian Topa, kote hong kem in a Topa, hong it tawntung, hong en khial ngei lo Pasian, nangmah tua ka lungmuan dan hi. Halleluiah. Ramati sharama. Amah muan ding a hong sinsak ahi zaw. Topa, ka haksatnate nangawn uh zong a sia om loin nangmah kong muan semsem nading uh leh kote in a hoih zong gelsak tawntung na hihnate hangin na tua lungdamna kong ko hi. Nisim nisimin a Topa a mial laitakin a vak laitakin hi ta leh lamnuam pen ah a to pen ah a suk pen ah ahi zongin hong nusia ngei loin ko kia bekin a Topa hong paisak ngei loin kote tawh hong omkhawmin hong makaihna hong tonpih hong omkhawm Emmanuel Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. O Topa Pasian, tuni-in na biakbuk sungah na kammalte hong ngaikhawmsakin, hong kikumkhawmsakin, nangma maipha zongin a na minphatnate sungah, o Topa, thungetnate sungah hi ta leh, Pa Pasian, nangma hoihna, itna, hehpihna, na liatna a thuk zaw semin nong lah manin a tua lungdamna kong ko uh hi. Topa, nong sepsa na lianpite hangin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Nong sep lai ding, ka muh lai ding, ka ngah lai ding uh kikhelna, suahtakna, lungdamna, damna, nuntakna a thakin a Topa, o Topa Pasian, a hoih zaw in a Topa Pasian nong musak lai ding na hih manin na hehpihna kong phat uh hi. Amen. Tua hoih Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Ukzawhna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in Topa. Amen. Nangmah na siangtho hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in Topa Pasian lunggim sintawlin hong pai mite in a tawldamsa in lam zuan ngiat ta hen. Amen. Topa Pasian gupna kitel lo in ah Topa si khamuanna a nei nai lo mite in gupna kitel ciatna tu sun in ngah ngiat uh hen la. Jesu nangmah honpa Topa in sang in ah a kikhelsa, a khamuangsa, a suakthak in inn lam zuan ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni Topa Pasian lungsim pumpi kha a dam lo, a zawngkhal mite tungah Jesu nangmah liamah hangin a damna tung ngiat hen la. Gim kisan, tawl kisan, bah kisa in ah Topa lungdamna nuamna a nei nawn lo mite tungah nangma zawngkhalna hangin ah Topa damna le hatna tung ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh, rama ke shara mai ke shara pa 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 pa. Halleluiah. Kha Siangtho in ah a lamdang takin, nasia takin ah kote laizang, na tate laizang ah Topa nang sem lai in ah na hoihna thuk zaw in hong musak in ah Topa Pasian na vangliatna tawh tuam in ci-in Jesu min tawh lungdamna ko in na hehpihna phat in hong kiap un tam e ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, i tutnate kilemtuah pak ni maw, a nungah pawlkhat in hong ngak ahih manin ah i tutna tawm khat lemtuah pak ni ei. Ei, tawmkhat ngak lai pak ni aw. I gei a tutna awng a le tua na khut uh na lam khiaukhia un lam a tawh ia a siate na hong awm dan in ah. Ei, tutna awn nat munte a maw, a nung a pawlkhat om lai ei. Ok, tua khut kilamna teng na etsak pak un la, a siate ding ciangin ah a nungah awn kei le maw, ding ciangin ah kipuak ziauziau thei. Hi a lai kuam tengah maw, ina hon khat om lai ahih manin ah tua kitu thei in ci. Khai le, lungdam hang ei le, Topa in ah thupha hong pia in ah zani tak cialpi zong nuam takin ah hong zawhpih in, tua bek tham loin tuni a nipi siangthote sungah thawhkik ni vangliatna tawh kidim. Halleluiah. Lungdam takin biakinn hong zuansak thei manin i Topa in minthanna kim a tang tawntung ta hen. I suakta hia guai? Nuam i sa hia? Thungetnate, Bible study te ahi zongin ah Topa min phatna biaknate ah thupha i sang hiam aw? Khatvei khut bengin awng in ah Topa pahtawi khawm ziazia lai ni ei. Oh! Halleluiah. Lawm aw, nungkalin kong muh sangin bel tui suah zaw cei na kici maw. Halleluiah. Amen. Na puansilh tawh zong kilawm hong sa ing na ci lai dih vaw. No suah semsem mawkte na ci vaw. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Pasian tate a hoihte hi mawk hi ve. Praise the Lord. Tunin lunggimna, damlohna ahi zongin ah vai tuamtuam, haksatna tuamtuam tawh hong pai, hong tung i om khak a le zong Topan a damsa hong ciahsak ding hi. Na vaipuak van gik khempeuh a sangsan Topan i lam hong zuansak ngiat ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na bahcipnate pan Topan a thakin thathak hong guan ngiat ding ahi ve. Na khamuan lohnate pan Topan tuni pen na khamuan ni hong suaksak ding ahi ve. Na patauh nite panin ah Topan lungmuanna ni hong suaksak ngiat ding ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in eite laizang a na semkhia, hong sem lai ding a, na telzawh loh a kiimcip thu lianpite, i telzawh loh a kiimcip thu lianpite Topan hong pholak lai ding hi. I Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Lawm aw, nang bel tuni na kilamdang ni hi ngiat ding hi na kici lai dih vo. Khatvei, halleluiah. Eite pen a kikhel toto ding, Khrist a sun semsem dingte hi hang na kici lai dih vo. Halleluiah. Amen. Nuam mahmah hang ei. Ina Topan thupha hong pia ina i siapa Sia Khai zang ina zan nitak zong cialpi mata. Ina nitak masa nuam takin ah Topan hong zawhpih ahih manin i Pasian min phatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah siapa zong Topan hong zasak semsem hen la, deng ciangin ah zong Topa kammal mah aman pulakna nasia takin ah hong nei lai ding. Nitak ciangin ah zong Bible study mah aman hong la lai ding. Tua ciangin ah sermon zong nitak dongah aman hong la suak lai ding ahih manin ah Topa kammal lunggulh tak dangtak takin biakinn hong zuan ngiat in Topan hong kilamdangsak ding hi. Amen. tuni pen ka kikhel ni, ahih kei leh tuni Topa in kei bang hong ci lawn tam ci-a yinkhong takin hong pai lecin maw, a lawng ding pan hong lawng lel ding ahi ve. A khel ding pan hong khel lel ding ahi ve. Halleluiah. Ka koici kikhel tam cih tawh patau kenla, Topa aw, tuni-in kei hong khel in. Topa, kei tuni-in ah kilamdanna khat teitei, lungdamna ahi zongin, khamuanna nei lai tawh khamuanna hong pia in cih lungtang tawh thu na ngai lecin maw, Topa in hong sem lel ding hi e. Amen. Halleluiah. Lawm aw, nang tungtawnin Topa hoihna thuk zaw in kimu lai ta hen na kici lai sin uh a khat ve. Amen. Nuam hiang, nuam hiang. Inah thungetna hong makaihsak Sia Macing Nuai zongin ah Bible study dengin hong tia hi, siapa hi zongin worship hong makaihsak ziahziah hi, worship team te, vocalist te, zona musician te, media te ahi zongin ah maitai takin hong dawn ahi. A sia semte mahmah zong Topa in ah thupha pian hong zatsak semsem ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hiang. Tu-in ah i hunte a banin ah pai nuam i hih manin, ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna i a ci teng peuhmah hehpihna tawh i om khak a leh na khut uh nung lam uh dia. ZCA pawlpi ah tuni pen khatvei kong kikhopna i a ci bangzah i om kha hiam aw guai? Na khut hong lam zihziah vo, Pasian tanu tapate, na khut hong lam zihziah, lam zihziah. Hong ding vo, hehpihna tawh hong ding vo. Hong ding un la. Nung in ah inn thunget i vakna zong i kimuh thak pawlkhat om mah tawh. Nuam a ngei. Khai le guai, i khutte zan in ah Pasian tanu, Pasian tate ci ni maw? Pasian tanu, Pasian tapate aw, thupha ngah ta un. Khat, nih, thum, thum vei. Pasian tanu tapate aw, thupha ngah ta un. Pasian tanu tapate aw, thupha ngah ta un. Pasian tanu tapate aw, thupha ngah ta un. Amen, amen. Na tutsak kik vo leh nakpi takin ah lungdam hiang. Tu-in ah i siapa zong hong ding lai hen la, khatvei mipi lam hong ngai in ah, aman hong a khut hong zan in thupha hong pai in, en hong Pasian mipa thupha ngah ta in ci-in ah thupha pai ziahziah lai ding hi hang. Khut beng tawh muak khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Ok, i khutte kizan tuah in ah i siapa lamah ngat in, aman mipi lamah ngat in ah thupha kipaih tuah ziahziah ni. Khat, nih, thum. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Amen, amen, amen. Lungdam a ngei. Na ziat na vei a om numei pasal ahih leh Pasian mipa, Pasian minu aw, nang zong thupha ngah ta in ci-in ah thupha na kipai ziahziah lai vo. Halleluiah. Amen, amen. Lungdam hiang. Topa in ah thupha hong pia in ah, tu kal sung inn vaknate zong nuam takin ah Topa in hong kithuahpih in ah, kimat kihenna ahi zongin, lauhuaina, accident theihna tuamtuam, na le satte panin Topa in hong kem ahih manin i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah i painate zong nuam kisa, tuate sungah i muh thak a veng tuamtuamte bel ahi sa ci-in ah, a thak deuh, a tuam deuh pen Cherry Apartment-te pen na khanglo ngiat mawk uh ahi ve. Amen. Topa in ah thupha hong piaksak hen. Thungetna siate a vekhuang zui pah ziahziah in ah, ka khawlna mun uh bang pen bel a kidim let kei hi mawk ahi ve. Ka ciau ciang uh a mi tam lua ciang van nusia tawh bang tawh hi kei in ah, mah tawh pawi sim kibang mawk ahi ciang a. Hi in ah amau pen na khanglo mahmah. Khanglo in zong a kizepzia khawng zong na siam uh ahi ve. Khanlawhna a om nak le khantohna zong om i cih pen tua hi mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kipak lua liang in ah, thungen lo in na om sam kei un la. Na hanciam semsem ning. Tu laitak pen amau veng tuamtuam a ding a i pawlpi sungah sanpiahte hi mawk ahi ve maw? In ah Topa in ah Pasian tanu tapate, ama mite hong zatsak semsem hen aw. A veng uh a lok ziahziah dingin Topa in thupha hong pia lai ta hen. Nasia mahmah uh hi. Tua ciangin ah a nong vak khempeuhte tua zong lungdam. Hi in ah cakfan mah tawh, hi in ah mix rice, tua duh dandan a ka nek ziahziah uh, nupite nuamsa lua. Tua tui a free a hong kipia si ciate khawng mah tawh. Hi in ah lungkim lua. Hi in ah, ei bang i nek zawh lo hang i lawmte nek zawhna i mute i lungdam kei maw? Hi in ah, lung zong kivak ziahziah in kikhawl man peuhmah lo. Inn nangawn ah hong khawl man lo hi uh, ahi zongin ah a thupi penpen thu kigen khawm ziahziah maw? Lungdam kiko khawm ziahziah hi in ah, tua sun nai 1 ahih kei leh nai 2 pawl ta an kine in ah, tua zong ko a neu a lian in ah na vik ziahziah hi ung, nong piakkhiatte mah uh hi. Topa in ah mimal khat kim a piakhia, mimal khat kim, innkuan kim, nuntakna, sepna, bawlna thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah, Mihalja appointment pen nung in ah, Ninga ni panna in dah ka zo takteh hong pai ding ka cih leh operation vai kigen ahih manin maw. Hi in ah, a hon in ah pai le hang nawngkai in ah buaina khatpeuh amau a dingin om kha le hoih kei zaw inteh ci in ah ko veng dangah pawlkhat na pai in ah kondu sung bel kipai khin in ah, a maikal sungah Sia Thang Ta in ah group ah, i pawlpi WhatsApp group te ah kua teng om nai lo hia le, WhatsApp group ah i om kha hia? Om gai hang mate. Hi in ah phone number bekbek pen tu laitak 800 val om dia. 700 val, 800 kim hi kha ding mah tawh. Hi in tua lakah i kihel khak kei le bel guai. Hi in ah deng mahmah ciang na gen un la, hih phone number a thak zang ing. Maw, a zang kha i om le zong tua tengah siate ahi zong, upate ahi zongin ah, khatpeuh tungah na gen le uh cin amau nget thei ding hi ci maw. I group te ah kithuza den i hih manin ah a hun zui in ah, a hang pen tu laitak i Chini pen palikte ahi zongin ah vai tuamtuam kumpi thunei lam pan na om takteh, laih ziauziau thei i hih manin maw, a hoih a lem pen thei ding dan in ah ci ahih manin ah i group sungah kizasak ding i hih manin tuate zong group ah om nai lote na gen un, group ah om khawm ding hi hang cih zong kigen nuam hang. Tua ciangin ah zani tak mahmah zong pen kikhop i tuah khit takteh Jaya bus te zong a pai khia lian ding hi ta maw. Tua a tua puan, uniform silh lote, puan silh lote ci kei ni in ah, puan silh lote kici a cia zozo in puan silh lote hong pai ei a cih leh sumpi in ah, amau bang hang puan silh lo hia ci lian in ah, bang a puan silh lo vak hiam ci in ah, aw, na nau in tuang ci, nidang ciang uniform silh lote na ci ta uh ci, naupangte pen mah ta, amau tei thei mah, bang hang puan silh lo a vak hiam hi lian maw kai ve. Hi in ah, inn nuai ah cycle tawh hong pai uh in ah uniform silh lo maw. A van teng uh bel kim zihziah, hih bang vai bang hang a hih tengah no kikhawm, hih tengah bang hang a mi hih zah om hiam ci-in, Pa Mangno bang, i drum tung Pa Mangno koi a mai ta tuni, zani ang vik ziahziah pen. Hih tengah hih kawm a maw ka laisai. Manlang lua a zia thei lo ta, lawmpa na kah to man ahi ve. Leng to man in ah, sikha mei de bang a ci zen le. Na mang va de maw. Cycle zang ai cia cycle lukhu khu ding a kithawi den le. Hin tuate zong sum hong la nuam zel uh ei ciang uh a maw. Hi in ah tua amah Pu Zu kholh nuam lo hi inteh, hi in na kah to man in ah tua le, deng ciang a, hi in, a dang lam kei teh ci in ah, amau lah ang sam kei ciang a, kei tawh kiho e. Hi in Mali pau a ka kiho uh leh Topa thupha tawh lungdam tak a ciah uh ahi ve. Praise the Lord. Hi in ah, cycle tawh hi in, mah tawh bang vai hiam, koi ci dan neu hiam ci in ah, a kikhawm biakpiakna pia hi ung, buaina nawngkaina a bawl ding hi peuhmah lo. Hi in ah ko pen a kikhawm hi ung, tuni pen hi dan, tua dan, tua dan teng hi ka cih leh lungkim tak a, aw, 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 sorry, ci in ah lungkim tak a ciah mawk uh ahi ve. Topa maipha hi e, halleluiah. Tua tak ciah Pasian mai na zongzong le cin, na pau na siam kei le zong Topan translate na bawl lel dingin lungkim tak a ciahsak lel ding hi mawk ahi ve. Tua tak ciang a, deng ciang zong hi pah ei, tua kong gen nopna a hang pen deng ciang nitak ciangin ah kikhop i tuak takteh biakinn sungah niangtui dawn lel ve uh a, ci tak ut lo sese ve ei pen. A nuai-ah i dawn feeling khat pen nuam kisa mate. Gam mite dan a zan a sai i tut ciang a, a pualam a tut nop a sak dan uh a, ei zong i niangtui teng i moh teng mah tawi in inn nuai-ah kiho kawm in ah ci khat e. Tua khat suai kei le hang kilawm in, a yang tua i suai pen hoih lo hi mate. Hoih lo ahih manin ah pute hong pai zeuhzeuh hi in, tua dan om zel hi. Nelehte pawl a veng kim a kimvolte pawl ahih leh bel amau zong ngeina sen a hon a teng pawlkhat bang pai khia mai e maw. Ahi zong zaniate bangin ah uniform silh lo a thu teng a bang teng hong kan pau hi mawk ahih manin ah kidawm siam ding hi hang cih tua Pasian tate, a pilte, thumangte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah na bus uh, Jaya bus hong tung lian ei, Pananja bus hong tung lian ei cih loh buang peuhmah ahih theih lai nak a leh i biakinn sungah bus teng tun dongin ah ngak ding hi hang cih tua hehpihna tawh i kizuih kimciat nadingin ah a kizasak hi hang. Grape samte na zong minute 3 hi ta, inn nuai tuak ding gamla vet lo i biakinn maw. Hin that khat bek ahih tak ciang minute 1 a zong kitung lua. Second 30 a zong a nuai kitung ahi ve. Ahi na, tua ahih tak ciang a hong tun petmah ding tak ciang a tuak pan ding. Hi na, Pa Mangno danin na manlang keu leng kiman kha ding maw. A cycle tawh hong laitak a lawmpa tai to man ei ciang maw, ken manlang sa mahmah ina. Tua hi in. Tai kuat sinsin inteh. Ina, tua pen i kidop siam ding thupi mahmah hi cih tua gen nuam hi hang cih tua kipulak nuam hang ei. Hi in cina i hunte a banina a paito hi ni ina. Zani a cialpi ang kihel tengin hehpihna tawh khut hong lam zihziah sin ua le. Ko nuam na sa mahmah ung ei, ka lai sai. I mel zong tuam deuh le kilawm ve aw. A kideidan hi kei hang ei. Tua hoihna tawh ka gei ua a tute zong lawh ding hi ung ei. Tua hi ina, nitak ciang ina maw, nitak ciang zong om hi. cih tua gen nuam hang. Tua ciang tu laitak Mialja apartment te zong gal hong tai laitak uh hi in ah, biakinn tungah giak ngeingai maw, amau zong om ngeingai hi in ah, tua dan ah i veng i paam pan ahi zongin ah, thu khatpeuh i zak nak leh om om lo ding, hong lut ta maw, lut kei ta maw, wan mala mo la mula suda mate hi in ah, tua a kikal ah om lo ding, lungpat au bang cih dan a, inn ngai tentan ken in biakinn hong pai inla thu na ngen ziahziah leu cin cih khat zong hi in ah, a kisam nuam hi hang. A kisap a leh an nek ding dawn ding pen biakinn ah inn tungah itna banzal om, ngabung khawng huan ziahziah leng lim cih taka lim mawk ahi ve. Hi in dailuah khawng huan khawm ding, am bangbang ne khawm ding, aktui khawng zong kan thei mata. Hi in ah tua hi ta ciang a, i veng i paam tua dan khatpeuh i zak a leh tuni hong kikhawm lo, online panin ah a zaten ahi zongin ah, pawlpi mite zong pawlpi mi lo ahi zongin ah, tua bang haksatna i tuak tak ciangin ah i biakinn pen 24 hour kihong ngiat hi e. Tua ahih manin ah hong pai thei hi in ah, an nek ding dawn ding zong puak kul lo, hih tengah a om bangbang nek thei hi cih zong tua kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua bang vai khatpeuh a om tak ciang lunghiang lo takin ah hong pai unla, hih tengah Pa Thang Pute ahi zongin ah, siate khatpeuh ahi zongin, tua ciang a sangpi ahi zongin ah, phone na set in ah na na gen khol un cih tua zong kitheisak nuam hi hang. Zaksakna khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu in ah i hunte a ban in ah a paito hi in ah, church choir ahi zongin ah, tua khit ciang thupha sanna zaksak ding a om lai leh zong, tuate a hong to suak hi ding hi hang. I siapa pen khat om lai, i siapa pen amah MBF te in ah tuni ei hun tawh kituak a, amau khangno nipi maw, CA Sunday ci in ah, tua nipi ni sun lian a zat ni uh ahih manin, tua tengah hong sapsap uh in ah lungdam mahmah hi hang. Amah tua tengah va pai mah tawh Topa'n lawhcinna hong piaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah amah tu sun hong om thei lo hi cih tua gen nuam hang. Tua ahih manin ah thuphate ngapsak ding in ah Sia Thang Ta in ah deng ciang hong zopsak suak ding hi. Lungdam hang. Tu in ah hun om lai khempeuh khutbetna tawh muak khawm ziahziah lai ni guai. Khangnote Topan thupha hong piaksak hen la, hong zatsak semsem ngiat ta hen. Zong zaknop ngiat ei mate. Manpha lua, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Topan hong piak thuphate kaikhawm a piakhia ding hi hang. Amen. In ah Topa tung i lungdamna zahzah, Topa hih zah tawh na maipha kong zong hi ci-in ah mate, Topa ding a hoih pente khenkhia in ah kaikhawm nuam i hih manin ah kaikhawm ding teng pai hen la, tua sungin ah worship team te zong kigingsak nadingin ah Jesu min tawh a kisam hi pah hi hang. In ah tuni Pa Khing Pia Seih Niang ahi zongin ah mate, mailam ah zong Topan i birthday khate ah mate, li le nga kipawl in ah zong kipia thei hi cih a kitheisak hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Lungdam koh biakpiakna nangma tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Piakkhiat ding, sawma khatte, sumpite piakkhiatna khempeuh i khut sungah mate humkhawm in ah Topa tungah apna neikhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Na hehpihnate hangin ah kote cidam ludam in ah, sepna bawlnate thuphate sangin ah, nong piak thupha tampite sung panin ah a hoih pen dingin ah kong khenkhiat uh sumpite hi zongin ah, kong tawi uh sawma khatte, anpalte, Khazih aituam ahi zongin ah, mission sumte hi zongin ah, talent bawmte a kipanin ah Topa antang phamte, itna banzal a kipan piakkhiatna kimah thupha om lam na tate tungah Topa hong musak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah Topa, na van kong tawlette hong in ah kote ding a hoih thuphate hong khia inla Topa hong pia ngiat ta in. Ka leitang uh Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka sepna ka bawlnate ah Topa thupha om henla, o Topa, ka sumnakte uh hong khangsak ngiat ta in. Thupha hong pia in ah Topa, ka ci ka lute uh dam in ah Topa, na lianpite sem zo semsem a, nangma hoihna ka muhna hong hisak ngiat ta in. Nget bang, kauphe bang nek tumsak thei guta buluhte a kipanin ah Topa, palik galkapte a kipanin ah Topa, zatui zahate ah ka sum ka paite bei het lo a, nangma hoihna, nangma gam le lei a dingin ah Topa hong zatsak inla, a kizat a kizekna Topa, nangma itna kilang henla, ka lungdamna le nangma lungdamna hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, tuni in ah Topa na biakinn siangtho Pa Khing Tong Zem, na tanu Nu Seih Niang zong thupha hong piaksak in ah, paak bangin ah etlawm in ah, hing in ah Topa, na tate innkuan bangkua sungah zong Topa, a birthday kha sim in ah Topa, nangma tungah lungdamna koh biakpiakna a lui den zo na tate innkuan hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, biakpiakna khempeuh nangma khutkuak mawh na sa in, Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Na sem un, na sem un, Pasian sawltak hi hang, i Topa tawtsa lampi mah a zui hi hang, amah thu nuam hi nei, hong thahatsak ding hi, nasep ding i muh peuh thahatna tawh sem ni. Na sem un, na sem un, na sem un, na sem un. Lamen un, thungen un, Topa hong pai ma piakkhiat thuphate khempeuh Topa in ah a namtui in hong sansak hen la, a piakhia mimal khat kimte tungah i biak Pasian a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le guai, tu in ah Topa kammal kha an i nek hun ding hong hi to ta ahih manin lawp mahmahna tawh i vekpi in dingto zihziah dih ni khatvei. Ka laisai. Eite la zang ah, eite la zang ah hong semsem ahi Kha Siangtho mun pia in ahi zongin ah, tuni in ah a kammal hong pulak khia ding Kha Siangtho i muakna mun i piakna le a nasempa, tuni in Topa kammal hong pulak khia ding siapa i muakna in i vekpi in ah khut beng in ah awngkhawm ziahziah ni guai. Lungdam ei, na tu kik vok le. La dong khat sa dia. Ek hi maw. I vekin maw, solo hi lo. Nitak a ni a tum sa ing, nisuah zong, nisuah zong lamdang sa sem ing. Ka lungsim hong khoih kha, ka lungsim hong khoih kha a lamdang pen hi. Pasian in hong itna thu hi. O Rama Sharaba. Thu hi. Aw hi mah. Aw hi mah. Hi mah lamdang pen e. Pasian in. Pasian in. Kei hong it zenzen. Aw hi mah lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Tu khun a lak hunte lamdang si e. Tu khun a lak hunte. Praise the Lord. Lamdang si e. Vantung aksi nite zong e. Hi mai Topa, na khut mate na sepnate lamdang lua e. Ka lungsim hong khoih kha. Ka lungsim hong khoih kha a lamdang. Praise the Lord. Pasian in hong itna thu hi. Aw hi mah lamdang pen sa. I lungsim tawh pan i pulak khe ni. Lungdam mahmahna tawh Topa hopih khe ni. Na hopihna, na pulak khiatna Topa za nuam hi ven, za nuam hi ven. Pasian in kei hong it. Pasian in kei hong it zenzen. Aw hi mah, aw hi mah lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Zingsang khuavak nong muhsak lungdam luang Topa, thumvei pulak ni guai, khat, nih, thum. Zingsang khuavak nong muhsak lungdam luang Topa. Zingsang khuavak nong muhsak lungdam luang Topa. Zingsang khuavak nong muhsak lung. Khut nganna tawh Topa pahtawi ziahziah ni, halleluiah. Ka nung hong zui vo le, Late nambat 3. Tang 5na, lumin ka ihmu a, Topa nong kem ahih manin, Topa nong phong ahih manin, ka thokik hi. Halleluiah. I thawhkik pen nai cin man a cin a, i thawhkik pen i nun i sam pan hong kaihzawh man a cin a, i thawhkik pen khuavak man a cin a. Halleluiah. I thawhkik theihna pen Topa hong photkikna hang hi. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. A ihmu khempeuh ihmu thei lo hi. A hiang ken um ing, tuni ZCA biakinn hong pai khempeuh pen zan pen ihmu thei mahmah ding hang lamen kai ve. Bang hiam cih leh na mai uh tui kei maw kai ve. Halleluiah. Hei, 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 hei. Hong hoihsak Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Ute naute, zingsang khuavak thawh hi ta leh, ihmut theih hi ta leh, a ngeina hi zenzen lo hi. Topa'n hong kep, Topa'n hong phot manin tuni-in ah nuntakna a sungtum a phusuak theite hi hang. Topa'n a thakin a nuntakna hong hopih ngiat ta hen. Malaysia sum deih in pai vive tek hi hang. Ahi na. Tua leh Malaysia ah RM teng khat deih ing a ci teng khut hong lamsin vua leh. Na lap kei vua leh na zuau uh ahi ve. Sum deih a pai tek hi ve. Ahi na, sum thalua pai tek. Lam lel vo, lam lel vo, lam. Maizum kul sese kei, kei zong lappih ning e. Hei, hei, hei. Tua leh hih takah RM teng khat koih ding. I deihna. Nong la phei dia. La ding nai ve. Tua leh hih RM teng khat la ding. Zing ciang khuavak ciang tho nawn lo ding. I la lai dia. La lai ding mah la nawn lo ding. Tua i takte na phawk ding pen, zingsang na thawh theih pen RM teng khat sang manpha zaw. Manpha zaw. Manpha zaw. Halleluiah. Topa hoihna a tel ngiat ding mimal kim Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Tukhun an lakhunte lamdang si e. Vantung aksi nite zong. Vantung aksi ni. Na pulakkhiatna Topa'n zaknop sa lua. Aman na ngai gige hi. Pulakkhia lai. Ka lungsim hong khoih kha. Hih ka phawkthak, hih ka phawkthak hong itna thu hi. Aw hi mah, aw hi mah. Khum luai Topa. Khum luai Topa. Amen. Halleluiah. Kei hong it zenzen. Aw hi mah, aw hi mah, lamdang pen sa, hi mah lamdang pen. Amen. Oh, Pasian in kei hong it zen. Aw hi mah lamdang pen sa, khamtheihna lungsim tawh panin pulakkhia lai dih ve. Pulakkhia lai dih ve. Genkhia lai dih ve. Lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen. Hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zen. Praise the Lord, praise the Lord. Hi mah, aw hi mah lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Lungdam lua ung Topa, thum vei pulak ni, khat, nih, thum. Lungdam lua ung Topa. Lungdam lua ung Topa. Lungdam lua ung. Khut beng Topa pen siasia ni. Halleluiah. Pasian a pahtawi, Pasian a phat mi khempeuh Topa tuni-in na ciah lamah thupha a lomlom tawh ciahsak ngiat ta hen. Amen. Nuamtak kikhawm thei cih khawng pen Pasian hong hehpihna taktak hi mah ta. I drum siapa zanah siapa na gen ka nuih bang hong suak ina. Zong pakta kai ve. Amah bel taisin ngei dan ci ven maw. Bangbang ahi zong Topa hong kepna hi zaw hi. Halleluiah. Ute naute limtak na ngai un. Na sungah Pasian gam hong om photphot leh tua Pasian gam a uk pen Pasian hi ngiat ahih manin tua Pasian in tavuan hong la lah lo hi. Tua Pasian in tavuan hong la lo zo lua hi. Tua Pasian in tavuan hong la zo lua hi. Tua Pasian gam khatte khut bengna tawh muak ziahziah lai ni guai. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Zana i gen Isaiah 54:11na sunga na bukmunte khatin khanin, na puanbukte zalin, na khetphimte khenkhip in ci pen tua Pasian gam pen na inn sungah na kim na pamah upna tawh dai na kaihkaih ding ahi ve. Na tate a ding dai kai ding, na pasal a ding dai kai ding, na zi a ding dai kai ding, na Pasian gam pen kek ngiat ding. Halleluiah. Topan a hun lapinah na innkuan teng khel ngiat ding hi. Halleluiah. Pa, Ta, Kha Siangtho a biate hi hang. Biakinn i pai tak ciangin ah zong Pa, Nu, Tate a thum in ah kimtakin i pai ding a deih Topa hi. Tua ahih manin tukum sungin ah nang le na innkuan in ah biakinn sungah nuam a sa ngiat ding Topa na khanggui hong khel ngiat ta hen. Na innkuan hong khel ngiat ta hen. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Zan nitakin ah singlamteh khit ah thu gen hi hang. Mate, a niten dan hong kah, zan ni crusade paite in ah ciamteh tek ding. Tuni in ah singlamteh pan mah pan kik leuleu ni in ah. Jesu hong sepsaksa thute, den in ah praise and worship hi ta leh, hi takah i siate i kammal khat mal nihte ka zak kawmkawm in ah Pasian in ka gen ning thu hong laih lian in, zan a maban zomto leng ka cih hi napi in ah, tua maban lah hi veve. Ahi hang, thu dang khat tawh tuni in ah khatvei pai kik ding in ah na na khensa teng in ah, naute na PowerPoint hong lak un la. Tuni i sermon pen nung January kha kong pai lai-ah a hot mahmah khat hi in ah, zingsang a kona, phinna ka na ngah ziahziahna khat hi in. A hiang tua sangin ah Pasian i hoihna a mute ci pang pen na tam veve zaw maw. In ah hih hehpihna hun, hih hun nunungah, ute naute, tuni a Pasian nasemte bek hi lo in ah, ei Pasian tanu tapate in i Topa Jesu pen hangsan taka i promote ngam ding, mate, i Topa Jesu pen hangsan taka i teci pan ngam ding hong kisam ta hi. Halleluiah. Nidang in ah i Pasian nasem pawlkhat in ah, amau zete zong mawhsiat kei hang. Mi tampite heh ding a khualluatna tawh hangsan takin tangtakin ah Pasian kammal hong gen leh, mi tampite khasiatna hehna hong piang kha leh cih khat tawh, bangci ding hia, a nem theithei le a khum theithei a hong kipia in. A hiang kei Pasian hong hehpihna tawh mite in Pasian thu le Jesu a muh ding thupi sa in ah, Jesu a ding ahih nak le hangsan taka mi huat zong a thuak ngam dinga a ki-ap pa hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong hih thute mah kikumto ni in ah, Kha Siangtho in hong makaih tantan in ah Topa in ah hong makaih to dinga, Kha Siangtho in khawl in hong cih leh khawl lian ding hi hang. Ahi na, in tua ahih manin ah Pasian kammal sungah lungsim pumpi kha a lutkhawm ciat dingin ah Jesu min tawh kizawn hang. A thulu pan sim kik ni le guai, khat, nih, thum. Jesu thokik hi. Khatvei lai. Khatvei lai. Thawhkik vangliatna na nuntakna sungah mun hong la ngiat ta hen. Thawhkik vangliatna hanga na sungah Pasian gam a piang ahi ve. Jesu thokik lo hileh na sungah Pasian gam a pian nang thum lo. Bang hang hiam cihleh sihna tawh a thu man hi mawk hi. A hiang sihna ciang tawh thu man lo in ah, Jesu thokik in tua thawhkik vangliatna mah in tawntung nuntakna dongah eite hong makaih ding na hi zaw hi. Nuntakna khempeuh Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tuni sumpi khiat theihna, i khutte lamin Pasian i phat theihna, ahih kei leh i biakpiaknate bang hangin man nei hiam cihleh Jesu thawhkikna hang hi. Jesu thokik kei leh tuni i hihna khempeuh a mawkna hi. Tua ahih manin tuni in ah i hihna khempeuh man a neihna hangin ah i Topa Jesu thawhkikna hi cih thu masa i tel photphot dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Upna sungah zong tua thawhkik upna mah a sang penpen hi pah. Thokik lo hileh tapidawte upna a mawkna. Thokik lo hileh tapidawte biakpiaknate a mawkna. Hih khempeuh man neih theihna hangin ah Jesu thawhkikna hangin. Khai le pulak dih ni, kei a dingin Jesu thokik hi. Thumvei pulak ding, khat, nih, thum. Kei a dingin Jesu thokik hi. Kei a dingin Jesu thokik hi. Kei a dingin Jesu thokik hi. Halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho sim bei pah nei leh Matthai 28 a neu 6-na. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khin ta hi. Hong pai inla amah sialna hong en un. Khai leng zi sin vua le, hih lai-ah. Khatvei lai, hih lai-ah. Hih lai a cih pen koi tak? Han, ahi na. Han hi. Han ci ve vua le. Han i cih pen kuate kikoihna? A hingte a kivasialna. Kuate bek va kikoih? A site bek va kikoih. Kawlte na han i cih pen a mingala a hiat thana ci ahi ve. A mingala omna. A hiang tuni in ah Lai Siangtho in bang na ci hiam cihleh, han i cih pen samsiatna etsakna hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua samsiatna ahi hankhuk sungah Jesu om nawn lo. Bang hang hiam cihleh amah thokik hi. Tua thawhkikna pen Lai Siangtho in bang na ci? It is finished. Finish. Nang le kei a dingin hong zawhsak. Halleluiah. Ka zozo hi ci lo, a zozo hi ci. Ci sin vua le a zozo hi ci vua le. Halleluiah. Ama a ding zawhna a pulak hi lo, ama pen a gualzopa ahi hang. Tunin mawh nei nang le kei a dingin ah samsiatna khempeuh hong zawhsak ahih manin a zozo hi a ci Jesu hi. Khai le pulak ziahziah ni, a zozo hi. Khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat vei lai. Khut bengna tawh hih zawhna khupkipsak ziahziah ni. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Ka nungah zui vua le Galati a lian 3, a neu 13. Singlamteh tungah a kikhai Khrist in samsiatna khempeuh a vekin hong zawhsak khin ta hi. Amen na cihna zahzah nang a ding hi pah hi. Khut bengna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Ko pen a tualniam nam, a hai nam, tan sawm hong thei lo nam. Ko pen a hai thithit theite. Mite in ah, ei, yate maw, a innkuan vua maw, a tua cite ngiat. Na kim na pam neh takte nang a ding samsiatna tawh kibang vive. Limtak ngai, Jesu a neite a dingin ah samsiatna khempeuh a kizo khin hi ta. Samsiatna khempeuh kizo khin hi ta. Halleluiah. Jesu a nei na hi a leh kamsiatna kammalte zangzang nawn lo ding. Jesu na neih tak a leh kamsiatna kammalte na sung panin pusuak nawn kei ta hen. Thupha bekbek pusuak ta hen. Thupha bekbek pusuak ta hen. Ka nungah zui vua le ka sungah Pasian gam in mun luah khin zaw ahih manin thupha kammal, itna kammal bekbek ka pusuaksak ziahziah ding hi. Khut bengna tawh kipsak ziahziah ni. Itna thu gen ding le Pasian hoihna thu gen dingin Topa in hong teel ahih manin ah galkapte kiang zong thu gen hing. PDF te kiang zong thu gen hing. ZRA te kiang zong thu gen hing. CNA te kiang zong thu gen hing. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh a it Pasian hi. Pasian kiangah gaingana cih bang om lo. Singlamteh zawhna a telte a dingin numei pasal kideidanna om nawn lo. Mizawng mihau kideidanna om nawn lo. Halleluiah. Judah mi, Gentile mi kideidanna om nawn lo. I veka Jesu in hong it hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Khat veivei takte i sit kawmkawm in ah i naute thau tawi tuamtuamte in ah i mai-ah pai-in khukdin in ah thupha hong pia hi. Thu ka ngetsak simin ah ka khitui hong luang den hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh Pasian in hong it hi mawk hi. Tu laitakah a vui a tang tawh i kikapkap, i kidodo cih pen a khasia mahmah khat om a, tua in i Pa hi mawk hi. I Pa in hong lamnop pen leitung gam hi lo in ah i sungah Pasian gam hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah eite sungah Pasian gam hong piang photphot ta hen. Pasian gam hong piang photphot ta hen. Limkhai Bung Leidawh khua thum kigawm in ah 24 kum in ah crusade hong sam in va pai hi. Tua leh CNA te hong bangto in ah lampi in hong tawn in ah a makaipa uh Doctor Sui Kha in ah hong pai in ah ka kiangah thunget hong dawn in ah, "Sia aw, na thupha deih ing," hong ci. Ken thu dang peuhmah gen lo hi. Mi khempeuh ading hong pai Jesu in nang hong it hi ci-in ah thupha pia hi. Tua mah bangin ka tuntunna ah zong hih Jesu itna mah gen ka hi ve. 22 kum in ah a mun hong gen kei ning in ah galkapte taihzin mu mi thum omna khatah an ne hong sam in ah an nekpih hi. Tua lai-in ah ka paipihpa tun Kephong ah om in ah Peter Lianpi a kici khat hi in ah, na up kei uh leh na kan un. Ken hihte tungah zong bang gen ka hiam cih leh, no Buddha-te zong Jesu in hong it hi mah na ci ka hi ve. Ute naute, tuni-in ah nuntakna khat ciat Topa in hong hopih ngiat ta hen. Jesu pen mi khempeuh adingin ah hong sepsak Jesu hi. Halleluiah. Zomite ading bek hi zenzen lo hi. Mi khempeuh ading a sem Jesu. Tua ahih manin mi khempeuh in Jesu a theih ding pen leitung vantungah a thupi penpen nambat khat hi zaw hi. Mite nang hong theih ding thupi kei lua. Tuni-in Pasian nasem khangthakte Jesu min tawh hong challenge nuam ing. Pasian nasem dingah kipan lehang minthang nuam hi hang. Thu nei nuam hi hang. Tua khempeuh tungah Jesu min a thangsak zaw dingin Topa'n Zomi khangnote thupha hong pia ngiat ta hen. Zomi khangnote thupha hong pia ngiat ta hen. Khatvei hih thupha mah khutbetna tawh kipsak ni guai. Khut a beng ziahziah zo dingin Topa'n damna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu thokik hi. Nang a ding thokik. Note a ding thokik. Kei a ding thokik. Siapipa Doctor Yonggi Cho in bang ci hiam cih leh, leitungah nang guak na om phial zongin, nang khat a dingin Jesu hong kum veve ding hi ci ahi. Nang tektek hong gum Jesu hi ei. Kei tektek hong gum Jesu hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin hih lungdamna thu mah nuntakna sungah za a za a pom dingin Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam luang Topa thum vei pulak ding, khat, nih, thum. Lungdam luang Topa khutbetna tawh kipsak ziazia ni. Halleluiah. Pasian phatna na khut na betbet leh tua na khutte damna ngah ding. Tua na khutte in thupha bekbek sim ding. Tua na khutte in thupha bekbek mal ding hi ngiat ei guai. Halleluiah. Pasian phatna sungah khut bet ding i ip lah kei leh a sawt lo a kici ziau thei ve. Topa nong hopih ta hen. Na mai vua pan sin ngei ka hih cianga tua i tak ciah tuni hong hawm sawn ka hi ve. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Ok, tua le paito ni na. Ok. Jesu thawhkikna hang pen a heh mahmah khat na na om ahi ve. Tua pen ka kua hiam cih leh James Cameron a kici leitungah mi minthang mahmah khat. Titanic te maw, video hong zaihkhia pa mi minthang mahmah, Oscar, Golden Globe, Grammy su tampi tak a na ngah pa. Leitungah mi minthang a kici minta minta mite in a mai et mahmah pa hi ve. A yang hih pa in ah bang hong genkhia a hiam cih leh, Jesu thokik lo hi. En un, hih takah guhsia pawlkhat om hi ci-in ah, 2000 bangzah kim lai hiam khat in ah leitungah Jesu thawhkik lohna pen a man deihtakah teci dan khat ah hong pangkhia hi ve. Tua khit zawh a sawt lo in ah Pasian mizat ci ding hi a, mipil khangno pawlkhat in ah tua Jesu thawhkikna han hong to in ah, hih Jesu kivuina han ngiat hong to in ah tua takah research bawl un ah bang hong mukhia hiam cih leh, tuma kum 2000 val lai in ah hih takah misi luang khat kiphum hi. Tua misi luang hi a nguih a tet pen kimu hi. Tua misi luang pen sisuak lo in ah hing kik in ah thokik hi cih pen leitung tei pan ni ciahtak in ah research hong hih tu takteh a thokik Jesu pen limtakin leitungah hong lakkhia kik thei ahi ve. Tua ahih manin leitung thute in zong Jesu thawhkikna pen langpan zo lo. Bang hang hiam cih leh Jesu thokik takpi hi. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Hih pen Japan ah om mi tampi takin a na biak phongci kum 100 val a nungta, leitung thu in ah vang a kici dan tawh a kibang pawlkhat zong a na kem takpi pa, dawite kaute tawh zong kikop hi kha ding. Hih pa bia in ah mi tampi takte in hih pa tungah a lungsim uh Pasian bangin ah na na koih uh hi. Si hi, leitungah tuni dong a luang om lai hi. Japan ah sum na nei uh leh va pai unla va en un, om lai hi. Bang hangin leitungah om lai hiam cih leh hih pa thokik lo hi. Pasian in a kibia khat hi, a yang thokik lo hi. A Ashin Gautama i guhvui koihna hi, Tibet gamah. A Ashin Gautama i cih pen mi tampi tak a diakin ei Kawlgam a dingin zong Pasian in ah a na ciapteh a na biak khat uh hi in ah, a Ashin Gautama zong si hi. A guhvui leitungah tuni dong om lai. Bang hang? Gautama thokik lo hi. Topa nong hopih ta hen. Hih takah Muhammad i han, Muhammad i luang kisialna hi in ah, Muhammad zong si, leitungah om lai. Bang hang? Thokik lo hi mawk hi. Paito lai ni in ah, tam en nawn kei ni in ah, hih takah Hindute Pasian biak tuamtuamte, Hindute in Pasian bekbek pen tan 2 val bia zen e. Tan 2 val bia. Tuate sungah mihing tawh kibang zaw deuh pawlkhat kong screenshot ziau hi in ah, tua Pasian a biak khempeuh uh pen si hi. Leitungah tuni dong a luang om lai a pasiante uh. Bang hang? A pasiante uh thokik lo hi. Topa nuntakna khat ciat i lungsim hong hoih ngiat ta hen. Hei, hih takah Pharaoh, mummy i cihcih pen Pharaoh luang hi ei guai, Pharaoh luang. Nitakte Bible study ah zong hih thu tawmcik gen to ni in ah. Hih Pharaoh pen si hi. Pasian khat bangin leitungah kibia zihziah hi. Tua Pasian a biakpa uh si in tuni dong leitungah a luang om lai. Bang hang a luang om lai? Pharaoh thokik lo. Mummy thokik lo. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Hih bel tam lah dan hi aw. Tunung in ah blame tam lua mawk in. Hih thu tawh kisai in ah tawmna na kan kai ve. Bia i cih tak ciangin ah Kawl lai-a Kawlte in ah pen sikat, chinkat, puzaw, kokue cih na na nei. Ahi hang Zomite in ah kammal tua zah na nei lo. Chinkat hi ta leh, sikat hi ta leh, amau bia cih kammal bek nei mawk hi ve. Tua hi tak ciangin a beisa Pu Pau Cin Hau zong ken bia cih kammal ka zat pen bia kei ung ci-a a kitom pawlkhat om ahi ve. Ahi hang Zomite kammal sungah bia cih kammal bek om hi mawk hi. Kawlte dan a en kammal tam nei lo. Mangte dan a en kammal tam nei lo, tam nei lo. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Khai leh i pu zong i theihsa mah bangin ah Mualbem ah om hi, a luang. Tuni dong thokik lo hi. En suk ni tua leh. Hih pen leitung mawh nei mi khempeuh hong gumkhia i Topa Jesu hi. Amah zong si hi. Hankhuk sungah kisial hi. Ahi hang Jesu hankhuk sungah om nawn lo. Bang hang? Jesu thokik hi. Jesu thokik hi ei! Jesu thokik hi ei! A thokik Jesu na minthang e, thum vei pulak ni, khat, nih, thum. Khut beng na tawh hong it kipsak ziazia ni, hong ziazia lel ni. Halleluiah, halleluiah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, oh, phamawhsa keng. Zong lau bek kei. Mailam hunte, mailam hunte a khut sung om ci thei. Amah nungta ahih man, amah nungta ahih man ka nunna. A manlang zaw in khat nei lai, nungta ahih man, nungta ahih man. Oh. Bangbang piang ta se leh. Amen, amen, amen. Phamawhsa kei. Zong lau bek kei. Zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei ing. Amah nungta ahih man ka nunna. Khat vei a manlang penpen i sakhawm ziazia ni, lungdamna tawh. Nungta ahih man bangbang piang ta se. Pulak khia ziazia, pulak khia ziazia. Zong lau bek kei. Mailam hunte khut sung om ci thei. Hunte a khut sung om ci thei. Amah nungta ahih man ka nunna man e. A nungta Jesu khut beng na piak khat vei pahtawi ziazia lai ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Jesu thokik hi. Leitung zo in thokik. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian tanu tapate, Pasian gam a sungah a kilam mite, leitung thupha ciang a lamen dingah Topa in hong deih lo a, leitung a zo dingah Topa hong deihte hi hang. Halleluiah. Damta kei leteh Pasian tung lungdam ko veve. Hauta kei leteh Pasian tung lungdam ko veve. Nuamsa kei leteh Topa tung lungdam ko veve. Bang hang hiam cih leh nang pen leitung a zo mi nu, a zo mi pa na hi hi. Halleluiah. Tua dinmun dongah Topa in i nuntakna ciat hong kha ngiat ta hen. Tua dinmun dongah Topa in i nuntakna ciat kha ta hen. Na gen uh, na gen pa hopih uh. Lawm aw, na sungah Pasian gam hong piang ta hen na kici uh. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih lua mete. Topa hoih i sa hia? Topa hoih hi, kei zong ka hoih hi ci ngiat ding. Bang hang hiam cih leh na sungah Pasian gam om hi mawk hi. Pulak ni, khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat vei lai. Khut beng na tawh kipsak ziazia. Halleluiah, halleluiah. Hei, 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 hei. Jesu in bangteng hong sepsak hiam? Tua Pasian gam sungah bangteng om hiam cih pen en to ding hi ve tun. Amen. Tua Pasian gam sungah na khempeuh a kicing a om. Na khempeuh, na khempeuh ci ve ua le guai kha ve. Na khempeuh. Tua hi tak ciangah Johan 12na sungah bang ci hiam cih leh, kei leitungah kong om nawn loh hangin note tawh a omkhawm Kha Siangtho in pilna khempeuh, theihna khempeuh a hong pia ding hi ci ngiat. Amen. Kha Siangtho in na khempeuh hong sepsak ding hi ngiat hi. Halleluiah. Khai leh khatna ah Jesu hong sepsak thute en to pak ni. Ka nungah zui vo leh Hebrew a lian 9, a neu 22. Jesu sisan hangin i mawhna khempeuh a vekin a siang khinta hi. Mawhmai zo ci vo leh. Khatvei lai mawhmai zo. Khatvei lai. Mawhmai ding hi lo, mai zo. Bang hang? Na sungah Pasian gam om. Tua Pasian gam sungah kicing khin. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Johan a lian 3 ci vo. A neu 17. Jesu a um mi khempeuh in, sungah Pasian gam a nei mi khempeuh in mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding hi. Halleluiah. Na sungah Pasian gam om hi cih na up naknak a leh Pasian gam om takpi. Tua Pasian gam in mawhsak thukhenna tawh hong kipelhsak hi. Mawhsak thukhenna thuak ding hi nawn lo. Vantung gam, tawntung nuntakna gam luah dingte. Tua na upna bekbek hi tuni-in ah hong kial. Tua upna nei zo dingin Topa nang le na innkuan thupha hong pia ngiat ta hen. Hong en vo, Jesu sisan in a vekin sem hi. A vekin sem. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno sisan sungah. Hong en hei hai kei ve ua, sa ve ua. Vanglian, vanglian lamdang om. A manpha Tuuno si sungah. Khatvei lai Tuuno si sungah, si sungah. Vanglian, vanglian lamdang om, Tuuno si. Hey! San sungah. Si sung vanglian. Si sung vanglian. Hey, la, la, la. Vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sungah. Khai lei pulak ding. Ka sungah Tuuno sisan vanglian om hi ci vo. Khat, nih, thum. Ka sungah Tuuno sisan vanglian om hi. Khatvei lai. Ka sungah Tuuno sisan vanglian om hi. Khatvei lai. Ka sungah Tuuno sisan vanglian om hi. Amen, amen. Tua sisan in na nuntakna thak hi. Khamuanna hong pia kik ngiat ta hen. Amen. Jesu in hong sepsak a sisan khempeuh hong buakhia. A luzangah sikling kikhusak hi. A khut tegel panin sikpim tawh kikilh hi. A khe tegel pan sikpim tawh kikilh. A pang pan tei tawh kidawt. Cihnopna si khempeuh tolhkhia. Tak khat zong om nawn lo. Tua cih sua deuh le cih paulap om ngiat lo dinga a vek hong sepsak. Lauh kul nawn lo. Halleluiah. Na ngai vo. Jesu sisan bek hi dawimangpa lauh pen maw. Bangzah taka i lam zawh, i dian zawh hang, Jesu sisan i sungah Pasian gam om kei a leh dawite kauten lau lo. Ko tu nungah Khepongah dawi va hawlkhia kai ve ua, hi takah umung in dong zui inah. Nitak hileh khuazing nai lo, khuamui nai lo, khuavak lai. A dawi in a kong teng uh lok ziahziah hi ve. Pangka bang pen hon kul lo a kipei ziahziah ci zen ahi ve. Tua le zan bang pen ihmu le a kheu pana khut vot mahmah in va lawng zel dan hi tuak ahi ve. Hui. Ka takpi ahi, na dong vo ia, umung om ahi ve. Tua le amau sung pana hong zui ngam lo nungak khat bang pen hong muh a gen kawmkawm ah a khitui luangin kapin ling ahi ve. Tua le va pai inah, lawmte ka paipih tembel, siapan bang a sem tam mong ci khan cin. Sep kul lo, ei thatang tawh sep kul lo. I sungah Pasian gam tawh dai i va kaih ding hi ziau. Va lut kai ve ua. Va lut inah tua sungah thu pia kai ve ua. Tua nitak pan kipan ihmut nop cih taka nuam kik ta ci. Tua nitak pan kipan a mang uh hoih lua ci zen. Tua hi takte ute naute tuni na theih dingah na sungah Pasian gam a om naknak le na tuntunna pen thupha suak ahi ve. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Tua ahih manin na sungah Pasian gam hong piang photphot ta hen. Jesu sisan in ka sungah Pasian ngam phut ahih manin ka tuntunna pen kei a dingin ah thupha hi den ahi ve. Pastor Fini Los Angeles panin ah San Francisco ah crusade bawl ding a hong pai ta. Meileng tuang a tuntunna na lamdang piang ziahziah. Ei, a tuntunna tua meileng tuntunna cinate dam ziahziah ci ahi ve. Mittawte in khua mu ziahziah, khelbaite lam pai ziahziah. Lamdang sa lua a kankan vua leh tua meileng paipaina ah bang hangin hih bang na lamdang piang hiam a cih leh Pasian mipa tua meileng tungah tuang ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na tuntunna Topa na lamdang na ngak nang tungtawnin hong zang ngiat ta hen. Hong piangsak ziahziah ngiat ta hen. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Mailam thu thei keng. Mailam thu Topa khut sungah om hi, ka lungmuang hi. Ahi hang Pasian hong hehpihna tawh a beisa ciangciang ka kithuahpih ka lawmte in ah siapa tawh hi nak leh ka lung uh muang hi ci ngiungiu ahi ve. Tua pen kei hi lo, ka sungah Pasian gam na hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua Pasian gam in maw ute naute, kiphatsak nang munah kiniamkhiat nang pia thei ahi ve. Kipilsak nang munah kipilsak lo nang pia thei ahi ve. Pasian gam hong om photphot ding kisam hi. Khat veivei takteh saphei saliang tawh hong kiciahsak. Kum 35 cing nai lo Pasian hong hehpihna tawh crusade bawl camp bawlna ah saphei saliang tawh hong kiciahsak pen luangza val ta ding, saliangza val ta ding. Ci le sa tawh ka ngaihsutte kiphasak kha hi. Ahi hang ka tel taktak pen hih pen kei hi lo, ka sungah om Pasian gam in Pasian hehpihna in hong ban kha cih pen hong telsak ahi ve. Tua hi tak ciangah Pasian gam a nei mi taktakte pen kiniamkhiat thei, kisa thei lo, kiphasak lo, Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Kawlte paunak ah mapi tawh u bau min khat ci. Na kiphatsak sim giugiau a na kitheihsak pian leh bel a dim taktak nai lo hi zaw. Halleluiah. Khami taktakte kikhamisak lo. Mipil taktakte kimipilsak lo. Mihau taktakte kihausak lo. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin na sungah kidim photphot leh a kul bangbangah Kha Siangtho in pilvang takah hong nungtasak thei ding ahi ve. Tua Kha Siangtho khat vei khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Nena ka gen 23 kum a mi 2000 kimin ka thugen ngai zihziah hi ve. Kei le kei hi kisa pian. Nga best lo dong. I thugen pen note bangmah a ngai dimdem mi honpi khat dong. Ei 500, ei 110 mang pha ding maw. Mi 1500, 1800 kim hi mawk ahih ciangin. Tua leh ci le sa tawh kisakna khat hong lut ta. Tua laitakah Topan kei bang hih hiam cih leh next schedule pen gamgi ah hong puakto vilvel ahi ve. Hih takah thei dih veng suang bem ah. Suang bem ah hong lawnto vilvel a next schedule ah. A masa pen ka omna pen bawng tawh sial tawh bang tawh bang tawh go ziahziah, Pasian thugen bang pen i gilvah luai ciang gen nop loh dan khat dan om gogoi zezen in ah. Ai a kik ah Topan ah gamgi ah hong puakto vilvel. Hih pen bang hopihna hiam cih leh kiphasak kha ken. Kiphasak kha ken ka ta aw. Na sungah Pasian gam pen kiniamkhiatna hi cih khat hong hilhna hi mawk ahi ve. Tua leh tua ka paina uah daileng buk kicianna om nai lo, tun bel nop mahmah ta. Hong it mahmah uh tun suang bem lamte. Ka pai lai uh pen khualui ah hi in ah, khuathak hi ciang khualui ah. Khualui bang pen tusuk leng, i tutsuk pen a daileng buk uh pen i awm tungsiah a kidawk ahi ve. Tua pen i tutsuk khit ciang ahi ve. Tutsuk. A veng le a veng bang pen, hei, na man nai na. Khat veivei bang ciang a sinpi a le. Kiho dah bang lem zezen ahi ve, vai nuam zezen ahi. Tua le lawmte khat, na nuaite Jesse Mung. Amah na semtu a awm tungsiah kidawk lian. Bawi paito. Jesse, bang hi nei a? A awm tungsiah dawk ahi cia, passport kizaih hi nge. Ute naute, Pasian in thu hong hilhhilh na hi gige. A nuam pen munah Pasian na i sep mah bangin a haksa pen munah zong i sep kul hi. Tua pen Pasian gam a nei taktakte hi. Koikoi ah i sem zongin Pasian a ding ahi ding thupi hi. Pasian tungah i lungkim thei ding thupi ei guai. Tua ahih manin tuni na sungah Pasian gam taktak in ah thu hong neih theih nadingin tautau nawn kei un. Khuisasa nawn kei un. Mi manpha mahmah, na sungah Pasian gam a neite hi hang. Halleluiah. Na tuntunna Topa minthan dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tua thupha tawh nuntakna a kalsuan zo ding mimal kim Topa thupha hong pia hen. Jesu sisan in a vekin hong sawp siangsak khin ta. La sungah sai viang mah ding. Tua sisan in ka lung nop a kimna. Tua sisan in. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding nawn, kei a ding nawn ka damna tua sisan hi. Khatvei lai, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lung nop a kimna. Jesu sisan muak ziahziah in, Jesu sisan tawh khatvei kikipsak kik in. Na sak gawmgawm in tua sisan in thu nei ding in a tungah. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding nawn ka damna. Kei a ding nawn ka damna tua sisan hi. Ka mawhmaina sisan hang hi. Thumvei pulak ni, khat, nih, thum. Ka mawhmaina sisan hang hi. Ka mawhmaina sisan hang hi. Khatvei lai. Ka mawhmaina sisan hang hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si. Vuk bang hong ngosak si. Tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Bangin ka mawh sawp siang thei? Bangin ka mawh sawp siang? Bang dang hi lo. Bang dang hi lo Jesu si bek hi ei. Sabbath tan zawh man hi lo. A bapti zawh man hi lo. Seidei zawh man hi lo. Gamtat hoih zawh man hi lo. Jesu sisan bekbek hi ei. Hong luang si. Vuk bang hong luang si. Tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu. Manpha hi hong luang si, khatvei lai. Manpha hi hong luang si. Tua la na sak kawmkawm in Jesu sisan in na tungah thu nei khin ta hi. Na innkuan sungah na hong semsem ta hi. Khatvei lai, manpha hi. Manpha hi. Oh. Tui dang thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Tua Jesu sisan khatvei khut beng na pia pahtawi ziahziah, lungdam ko ni. Lungdam ko ziahziah. Halleluiah. Minthanna khempeuh a thuap a thuap in Topa'n tang ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu si hangin na sungah Pasian gam kilam khin ta hi. Lungmuang takin pai veuveu ta un. Halleluiah. Haksatna om lo hi lo ha. Haksatna a zo dingte. Amen. Khai le thu nihna en to ni, ka nung hong zui vua leh. Peter masa. Ngaihsak ding, Peter masa. Peter masa. Mi tawh i kitot ciang i awng ngaih ei ve. Tua mi tawh kitotna in bang hong piang hiam cih leh ham samsiatna hong piang. Thupha lo lote hong pai ei ve, kitot kiselna in. Ahi hang Pasian kammal pen limtaka ngaihtaka na sim vua leh thupha bekbekin hong delh ding hi zaw ei ve. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le a ngaih penpen in Peter masa. A lian 2, a neu 24. Jesu liama hangin ka dam zo hi. Jesu liama hangin eite in damna i ngah hi. Jesu liama ka damna hi. Pulak khin ni, pulak khin ni. Jesu zawhna ka hauhna hi. Pulak khia, pulak khia, pulak khia, na pulak ngamte zahzah na gam a kekkek hi ci. Thuak tang ding thuakin na khempeuh nong sep zo. Ka damna Mangpa Jesu. I khutte lamtongin tua liamma hangin i damna kipsak ni guai, sa kawm ziahziah ni. Jesu na lungdamna thupha khutbetna tawh kipsak ziahziah dih. Halleluiah. Ka nungah hong zui vo le, a dam ding ka hi kei hi ci vo. A dam ding ka hi kei. A damsa ka hi hi. A damsa ka hi hi. A dam ding ka hi kei hi. A dam ding ka hi kei hi. A damsa ka hi hi. A damsa. Mai-a tenah a dam ding ka hi kei hi cih pen a khial hong sa. Khat bang bel a mit hi ci. Khat in ka puan pan hong kaih sawm pian, sia khialte, khialte ci. Jesu damna ka damna hi. Phamawh lo sa suak, hey! Jesu zawnna ka hauhna hi. Na pulakna zahzah na ngah ding hi, hey! Khat vei lai pulak siasia lai, hey! Jesu liamma ka damna hi. Hey, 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 hey. Jesu zawnna ka hauhna hi. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Halleluiah. A limin lak PowerPoint a kiging vat keng in ang maisak. Hih takah kum 26 a pha pasal khat hat a kisak mahmah laitak, pil a kisak mahmah, a kisak mahmah laitakin ah a kawng nuaisiah zaw in a khut tegel zong zawt kipan hi. Kawlpi a zato khempeuh kilakin ah dam tuan loin zawngkhal lam manawh tektek hi. Zangkong ah kipuaksuk, si bekbek nam 26 la uh, natna mu lo. Zomite hong gen ning. Zato i pai takteh siavuante natna hong zong hi. Natna a muh leh lungdam ko in Topa phatphat lel in. Natna a muh leh zato, zatui om cihna hi. Hih pa pen natna zongzong napi in ah natna mu lo ahih manin ama ding zatui om lo hi. A tawpna ah a si sungah natna kimu lo ahih leh a guh sungah natna zong ni ci-in ah a nungzangah lepmat 6 a pha phim thunsukin tua tawh a guhtui hupkhia. Tua sungah natna zong hi. Natna a kici mu kiuhkeuh tuan lo hi. Hih pa pen kua hiam cih leh na mai vua tu laitak a ding keimah hi ngei. Keimah hi, keimah hi. Hih takah Mangtawng pate nute na hong paisuk in ah thu ngetsak in, nai 1 sung ding khawng thu ngen zo lo in ah kapcip kai ve uh. Nidanga a hat mahmah, nidanga pil a kisa mahmah pa pen a cidamna khut tung lumlet hong bang hiau mawk hi. Tua laitakin ah Pasian ka na langpan mahmah khak lai hi. Tuni hong gen nuam ing ute naute. Tu laitakah na cidamna, na pilna, na hatna cih khawng pen khut tung lumlet a bang ziau thei. Kiphatsak nading cincia zong om lo. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Nuntakna pen khangluite in ah mihing le papo ci hi. I nuntakna tun dam velvel den ciang a kisi ziau thei. I zi i ta i innkuanpihte a tagah ziau thei. Tua hi tak ciangin ah Pasian a nei taktakte kiphasak lo ding hi hang. Elpau bakbak lo ding hi hang. Halleluiah. Topa in i nuntakna khat ciang hong hopih ngiat ta hen. A ki-it dingte hi hang. Amen. Lametna khempeuh bei hi. Tarempauh panin khua ka dakkhiat takteh mawtaw kileh ziahziah ka muhteh ka ngaihsut khat bek om hi. Tua pen bang hiam cihleh, hih mawtaw tai ziahziahte mai-ah kei le kei va kisihbawl thei leng ci-in ah tamveipi tak ngaihsun in ah hanciam hi. Sihna hong takpi ah a tung zo lo pa hi. Ka lametna khempeuh mual tung et bang sehnel gam vive. Liphiat cih pen nih vei sih sang na zaw. Zato pan hong ciahsak. Zato pan hong ciahsak. Inn tung ta. Inn ka tun takteh ka ute inn Yangon ah hi na, Kawl ciah nai lo. Inn tungah kei, inn nuai-ah biakinn. An ne nuam ne tawm thei lo. Zun tha nuam tha tawm thei lo. Dai leng nuam leng tawm thei lo. Lametna khempeuh bei-ah om cin. Tua laitakah inn nuai-ah khangnote in langtaih Pasian hong phat ziahziah. Tua laitakin ka ngaihsut khat bek om. Topa, ken zong na min hong phat ziahziah nuam si nge. Kei zong na min phatin lam ziahziah nuam si nge. Ute naute, hih bang hun a tun ma-in ah Pasian phatphat lel un maw. Halleluiah. Na cidamna Pasian na piakpiak a leh tua cidamna Pasian in hong kepsak ding. Amah muanhuai lua hi ven. Amah muantak lua hi ven. Halleluiah. Tua laitakin Topa in hong hopih lian hih Lai Siangtho tawh. Ka ta, nang a dam khin hi teh. Ka liamma hangin dam khin hi teh hong ci lian. Aw, leitung mitmuhna ah a tukcip pa ka hi hang, kha gam sungah kei pen a dampa hi mawk ka hi ve. Halleluiah. Tua ni a kipan dam nading thu ngen nawn lo. A damsa ka hi hi. Jesu liamma hangin a damsa ka hi hi. Kal khat pulak ing, dam tuan nai keng, kha khat pulak dam tuan nai keng. Lungkia lo taka ka pulak toto le note mai-ah hih ciang a ding kik dingin Topa damna hong pia ta hi ve. Halleluiah. Natna khempeuh a damsak Jesu hi. Tuni mahmah in zong na natnate dam ding hi. Na kawngnate dam ding hi. Na kalnate dam ding hi. Na tainate dam ding hi. Na lungsimnate dam ding hi. Tua damna khutbetna le na tawh kipsak in la ziahziah hi. Halleluiah. A liamma hang damna, a zawnkhalna hauhna, a sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. Khatvei lai, a liamma hang damna upna tawh la uh. A liamma hang damna. Hi luai, hi luai, hi luai, la ziahziah ding upna tawh. A sisan in. Hong sawp siangsak. Tua damna thupha nang le na innkuan sungah mun hong la ngiat ta hen. Tua damna thupha a tuni na capi hi ngiat ta hen. Jesu liamma hangin bangci dam zo, dam zo, khatvei lai. Jesu liamma hangin dam zo, dam, khatvei lai, Jesu liamma hangin dam zo, dam. Halleluiah, halleluiah. Dam takpi ding hi teh. Bang hang hiam cih leh a dam khin na hih man hi. Amen. Halleluiah. Ute naute, mawhmai nading ciangin nang sem leh a si tawh kicing hi. Mawhmai nading ciang hi lo in ah, i dam nading zong hong sem ahih manin liamna hong thuak hi. Halleluiah. Tua Jesu ithuai sa lo maw guai no? Amen. Tua Jesu ithuai sa lo maw? Nang a ding tektek a sempa, kei a ding tektek a sempa hi ve. Eima ut dan a om in i lemzel a, amah i heisan lai, amah i heisan lai, a hong itpa, lampialsan a i om zong hong it lailai. Pialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan in, tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisang theihna pen. Calvary Cross. Kei a ding maw ka damna. Kei a ding maw ka damna, tua sisan hi. Jesu le amah hangin ka dam hi, thum vei pulak ngiat ni, khat, nih, thum. Jesu le amah hangin ka dam hi. Jesu le amah hangin ka dam hi. Jesu le amah hangin ka dam hi. Khutbetna tawh kimsak, halleluiah. Tua ka gengen sunga damna a ngah tampi tak om hi. Ute naute, tunin Kha Siangtho in hong lawngdam khin ta. Tuni ciangciang ka lungkim mahmah le thangguan mahmah pen bang hiam cih leh, Sia aw, tua nong pai lai-in ah gupkhiatna ngah mi tua zah pha hi zong thupi mah. Tua i zom ah bang hiam cih leh, teci panna in kei bang no suaksak hiam cih leh, na thugen kawmkawm in ka natna dam hi ci teci pang pen tuni ciang tatsat lo hi. Tua bang ngeingei takin ute naute, eite laizangah Kha Siangtho nang semsem ta hi. Halleluiah. A um mite tungah hih thupha hong kicing ding hi. A um ngam dingin Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Covid dam nading pen aktui nek zawh man na hi khol lo. Amen. I Covid i aktuipi zong si ven maw? Hi mah lo maw leh? Si ei ve. Mete sian, nang na Zakhaya sian nuam. Mete si ci khat za kai ve. Columbus ka pai lai-in ah ka vanleng lei-ah tu dinga kithawi lian. Tua leh phone hong ging, lei-ah tu nai lo, lamdang sa lua. Oh, a lei-ah tu lah hi nai lo, phone lai hat sia ci. Ka lawn ah ka let a leh pasal khat hong kap hi. Sia aw, Malaysia panin ah America ka tun uh kha thum pha pan, nasep ka neih kha khat cing pan Covid nei hi-in ah tun hong kikhawlsak hi. Medical test nih vei nei khin ta. A nih vei-in ah positive natna nei, Covid nei hong ci hi. Khat vei kitest lai-in ah natna ka nei veve a leh company pan hong kikhawlsak ding suak photphot hi, sia aw. Na hun zatna pawlpi page te ah na en kawikawi hi. Sia aw, hong lunggulh lua, hong hehpihna tawh thu ngetsak in ci-in ah kap kawmin ah hong thum hi. Siate ka hopih hangin ah amau zong Covid ngah tawh bang tawh in buaina tuamtuam tawh hong pai thei lian kei, sia aw. Hehpihna tawh inn sung zong hong lut ken. Inn mai panin thupha hong pia in hong cih takteh, ken bel damna pia thei kei luang hi. Note mah tawh a kibang hi. Ahi hang ka tel gige pen ka sungah damna a pia theipa gam tawh kei a pai ding na hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua leh ka zinpan hong dawn. Tua in hong kha in ka cih leh ka zinpan, pai ken, sia aw. Tu laitak Covid pen nasia mahmah in ah kilawh ziahziah hi. Pai teitei, natna kilawh lete nang a ding vaisah lo ding hi, sia aw, pai ken hong ci. Bang le bang le pai ding hi. Ka paipih ding pa pen a damsak pa hi ci ngiat in ah. Tua leh nang na ut a leh kileh inla kei taxi tawh ciah ning ci-in. Amah zong lau ei ciang, aw le tua ci ni aw siang ci-in ah. Tuate inn ka tun phet ah amah mawtaw tawh kileh, kei tuaksuk. America pen amah apartment-te pen man tawh ki-um hi in ah. Ei kiang dan a damiah laukul lo, laukul sese lo. Ei kiang dan a guta khawng laukul sese lo, ei ciang man tawh hi ziau amau a pen. Tua leh man pan a ka et phei a leh a innkuan un ah ka muh takteh ka nak ngek nai ve. Tuipi mualpi kantan a, u le nau, si le sate kantan a hih leitangah a va pai uh pen a tu a ta khual luat man uh cih khat ka lungsim ah ka ngaihsut teh, nute pate i it siam ding zong tuni-in ah kihanthawn nuam hang. I nu i pate in haksa pipi in ah, pau thei lo ham thei lo pi in ah Malaysia leitang, America leitangah hong tunpih pen i nu i pate elpaupih bakbak lo ding hi hang Zomite. Topan Zomi khempeuh hong hopih ngiat ta hen. Pasian a nei khempeuh Topan hong hopih ngiat ta hen. Tua leh kong hong hong in ci kai ve. Hong hong dah ning sia aw, kei hangin bang lo khat i kha lete ci-in ah hong hong in, hong damsak ding pa tawh pai hi. A kong hong hong in ah kisuang lua un ah, Tua le kiu khatah a innkuan vua hong om. Ka khasiat hong suak tektek. Lau kei un ta, naute aw, innkuante aw. Va pai phei in ah thupha pia, thu ngen kai ve uh. Thu ka ngetnget uh leh ken thupha a piapia ka kineih leh amau zong kei hong leh thupha piak ziahziah. Nai khat nai nih hong cingto ziau. Nai cin man phawk man lo. Ka vekvua kap siasia Topa sungah nuamsa lua. Tua laitakah a zi hong genkhia. Sia aw, dam ta hi ung, ka dam lam uh kitel ung ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua le ko teng nai bangtan hiam khat khit ciangah khawl lian in ah. Tua le ko teng ka khawl khit uh ciangah ka nungah pasal khat kap hawhaw lai ahi ve. Inntekpa lai-ah om, innteknu lai-ah om, a tate lai-ah om. Ka nungah a kapkap kua hi ding? Damtaka ka lu ka hei phei a leh dena Covid lau-ah a ciahpa. Sia, mawtaw ka hawl kawmkawm maw? Topa na ngopin kileh inla siapa tawh thu ngen in hong ci e. Awi bek kei. Natna sungah Topa tawh na omkhop leh nang dam ding. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Tua le a zing ciangah medical test takpi uh tom gen ziau ni. Pasian hehpihna tawh damna ngah zen hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tunungah hitakah America pana hong pai Agape pawlpite thei veute maw? A siapa pen a ithuai kei dana a thau kiungkiung khat. A lawmnu pen amah sang a thasang zaw khat inah ka pai lai-a citizen nih vei phi ong lo. Sianu na teci panna ang nei hinah amah zong dong lian kengin a hiang tunin gen ninah khat veiveite innkuanpih tengin citizen ngah kei ta. En i ngah lo kiukiau ciang khat veiveite i maizum hong ci kiau ahi ve. Tua ninah upna tawh daikai hi ung, daikek hi ung. A zing ciang citizen phi hi, ngah lian takpi hi. Tua pen kei piak hi dek lo, kei piak hi dek lo. Hih bang ka gente Pasian minthan en hi a gen hi ngei. Ute naute i lak le i lakna zahzah ei a ding thupha ahi. Topa nong hopih ngiat ta hen. Tua men tuninah na upnak le tunin damna tawh ciah ding hi te. Khai le thuthumna a tawp lamah en to ni, ka nungang zui vua le. Korintu nihna a lian 8. A ngeih penpen in Korintu nihna a lian 8. A neu 9na. Jesu zawngkhalna hangin eite i hauhna i ngah hi. Jesu zawngkhalna in hauhna ka ngah hi. Thum vei pulak uh, khat, nih, thum. Jesu zawngkhalna hangin hauhna ka ngah hi. Jesu zawngkhalna hangin hauhna ka ngah hi. Jesu zawngkhalna hangin hauhna ka ngah hi. Khutbetna tawh kipsak siasia, halleluiah. Jesu liamma ka damna hi. Jesu zawnna, Jesu zawnna ka hauhna hi. Pulakkhia, pulakkhia, pulakkhia. Kei thuak tak ding thuak. Amen. Na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh a thuap a thuap in tang ngiat ta hen. Hauhna i cih takteh, koi le hauhna i cih pen definition hong dih ni. Maih tawite na maih uh na tawi pah vo. Hauhna khat hong ken sin aw le nau. Khat, khat gen ziau aw. Tam lua ci lian ahih cianga khat bek gen ziau aw. Only one. Man lua khutbetna pia ziahziah ding. Siamah nu nong dawng hen aw le, hauhna i cih bang. Lungsim zungah hauh nop mahmahna. Oh. Khutbetna pia ziahziah ni, khial tuan lo, khial tuan lo, khial tuan lo. Hei, hei, hei. Hauhna i cih takteh i mitkha bang hong dawk ziahziah hiam cih leh, taih inn dawk, mawtaw dawk, sum a thuap a thuap, a rem a thuap a thuapte dawk maw dawk lo? Dawk. Man lo maw man? Man mah, a iang man masa lo. Topa nong hopih ta hen. Na sungah bang om? Na sungah bang om? Pasian gam. Sikhi hong tum sin vua, sikhi hehpihna tawh siate. Tua lai munah zato le han om lo. A ngil a mite tenna ah, sihna aw na zawhna koi-ah om a, hankhuk aw na hatna hong lakin. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tawntung nuntakna, sihna om nawn lohna, natna om nawn lohna, tua a kawk gige. Tua gam letna sungah Pasian gam pen communication om gige hi ve. Tua gam na tun tak ciangah nang pen sihna om nawn lo ding, natna om nawn lo ding. Na inn pen kham innpi, halleluiah. Na tui dawnte na len kham tui dawn ding. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua pen hauhna kici. Amen. Khai le sa ni, tua lai munah ci ni. Tua lai munah zato le ha om lo dong. A ngil a mite, a ngil a mite tenna ah, sihna aw na zawhna, sihna aw na zawhna koi-ah om a, hankhuk aw na hatna, hankhuk aw na hatna hong lakin. Tua ni ciang gualzawh la sa ding, hey! Tua ni ciang gualzawh la sa ding, la sa ding. Sang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan hong luang lamet napi. Tua ni zingsang pan luang lamet na ni. Cin le tuai tawh, cin le tuai tawh Topa a. Lungdam lua Topa thum vei pulak ni, khat, nih, thum. Lungdam lua. Halleluiah. Tua le hauhna taktak i tel ta hia le? Tawntung hauhna a neite na hi ve kua? A neite hi ve. Amen. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta, Pasian ta tun ka hi zo, ka honpa Jesu hang. Lei-a ka hi cilcial hang. Lei-a ka hi cilcial hang, miten ka hauhlam thei lo. Aw ka gumpa hang, pa hang, mi haupi ka. I vekin khat vei lai, van hauhna kei a hi ta, pulak khia ni upna tawh. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka. Hey, mihaute hi uh ci. Pasian tate hi uh ci. Gam luah dingte hi uh ci. Lei-a ka hi cilcial hang. Miten ka hauhlam thei lo. Aw ka gumpa hang, mi haupi ka hi ta. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Hauhna taktakin na sungah Pasian gam in confirmation pia hi ve. Amen. Na khut sungah summawm sungah, na khut sungah summawm sungah zat ding RM pek khat na le na deih loh laitakah zong nang pen mihaupa hi veve. Mihaunu hi veve. Halleluiah. Topa in a lungkia nawn lo ding, a lungno nawn lo ding na nuntakna hong level sauh up ta hen. Amen, amen. Amen. I lungdam maw dam lo? Lungdam maw lungdam lo? Khatvei a kician sinsen in lungdam lua Topa kha ne tho. Lungdam lua Topa. Khut na Topa pe siasia ni. Hei, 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 hei. Halleluiah. Tua van hauhna tel photphot leng lei thupha in hong zui ding. Amen. Amen. UN deih mah hang, UN sang Topa lian zaw phot hen. Amen. Sum le pai deih mah hang, sum le pai sang Topa lian zaw phot hen. Amen. Pilna deih mah hang, pilna sang Topa lian zaw phot ta hen. Amen. A sang i kahto ding teng kah lei a kikahto. Kal khat suan lopi a hi pen kal li kal ngana kahto sawm zel. Bangci tua hanga kekik zel. Kahto zel, ke zel, Kahto zel, kia zel. A bang ci lawmlawm ka hiam maw, ci la phawk zasa sop. La khawng zong sak ding sak lo ding om maw, tapidawte. Siapa one way takin hong ci phial uh zong nang telsiam un la. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Hauhna i cih pen vantung hauhna cih telcih takin tel photphot leng maw. Telcih takin tel photphot leng. Nong tun zenzen uh leh ka inn hong hawh leu cin maw. Vantungah ka inn pen kham innpi, master room bang pen, bawthai bang pen kei tawh kituak dingah Pasian special ah hong bawlsak hi-in ah, gol kingkeng hi zen ahi ve. A hoih dan. Nong hawh ding uh leh no a ding zong pen special hong bawlsak ding ka hi ve. A paikhiatna leng pen sui bekbek paikhia ding hi zen ahi ve. En ven ka ten nang gam nuam, leimite a tel zaw. Kong gengen a pawlkhat in ah hong nuihsan na hi ve ua. Ai a taktak hi ven. Halleluiah. Koi sakhawm ni ni. Ngakla veng, tua khuapi ka tun hun ding. To Jesu a khut mat ka len ni ciang. Hei, halleluiah. Khituite a luan ding a, kei hong gumpa aw ci, lungdam in la ka sa. Kei hong simmawh kha ken maw, kei hong simmawh kha ken maw. Halleluiah, ra, ra, ra. Vana inn khat ka nei hi. Pha bawl lo, pha bawl lo, sakhia lel ni. Ngakla veng, tua khuapi ka tun hun ding. To Jesu. Halleluiah. Oh. Khituite a luan ding a, kei hong gumpa aw ci, lungdam in la ka sa. Khut beng la Topa pen siasia ni, halleluiah. I suakta hia guai? Suakta. I suakta hia? Suakta. Suakta zo hi. Suakta zo kisam be ua. Suakta zo. Halleluiah. Amen. Vantung mel taktak ta na hi ve ua tun. Amen, amen. Phun mel nawn lo. Han mel nawn lo. Van mel hi ta. Bang mel hi ta? Van mel ci bo le. Van mel. Halleluiah. Topa na khangvui hong khelkhel ta hi. Hai le guai. Leitungah thupha ngah theih nading thu tawmcik en to pak ni in ah. Nung kong pai lai kawl un ah zong tawm gen ning in ah. Khatna mawhna na kimaisak un. Hehnate na phelkhia mengmeng un maw. Kemkem lo ding. Hehna na kepkep le thupha hong lut thei lo. Khat hong huai am lai vet ning ei, siate tui duk dawn ding deng laksak gai dih ni. En vo ia. Hih thawl sungah hehna, maisak zawh lohna, thangpaihna, muhdahna, zongsatna, zu, za, nambat 4, bing. Pasian tawh a kilehngat bekbek a kithun thawl pen na sungah om ahi ve. Aina, na sungah om. Pasian thu na zak takteh thupha ahi cidamna, ki-itna, kilemna, khantohna, mainawtna, kipumkhatna, hei, melhoihna, laipilna, hei, hei, melhoihna, amen ci ziahziah bo. Amen, amen. Thupha bekbek a kithun thawl na sungah mun hong la nuam ta. A la thei na? Bang hang la thei lo? Bang hang la thei lo? Hih takah khat in mun na la. Hih thupha thawl na sungah mun hong lak theih nading bang kisam hiam cih leh, hih a lui thawl na paihkhiat phot kul. Tua takte bang ci, thupha thawl in mun la thei ta. Mun la thei ta. Mun la thei ta. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. A nuntakpih zo lian dingin Topan thupha hong pia hen. Mawh maisak un, i Topa Jesu zong a lian penpen i mawhna hong maisak hi. Mawhna kiciamtehte lo ding. Amen. 18, 17 kum in ah gen cim thei kin gen lai mai ni in ah. Mai kum ah Topan hong gensak nawn kei leh gen nawn lo ding. In ah, 17 kum in ah ka pawlpi uh Bethsaida pen inn 300 val pha in ah, khangno bekbek pen 1000 val makaih ka hi ve. Tua leh Lai Siangtho sang kah ding hong suak in ah, Lai Siangtho sang va kah. Tua Lai Siangtho sang ka kah sungah kha nga ai section ah sum kitun lo ding pawlkhat, sum kitun ding pawlkhat pen lawmte na na tun lo inah, tua pen section pana sum ngetna lai hong tun takteh ka naseppihte khat inah hong minsiasak len, a min gen lo ding maisak khinta ka hih cianga Pasian minthanna dia gen ni inah. Tua leh tua section ah sum kitun ding kha khat ah 20,000, 20,000 teng khat pen Sia PS Khai inah a sangkahna zang hi cia thu na phuak tom ziau. Tua teng tawh kei inn tung nai lo, minsiatna nong ngak gige ta. Ka thangpai lua, ka innkuanpihte in zong na sa tek. Tua leh innkuanpihte inah, kuamah tek u le naute inah, hih pen Pasian nasem ding a kipanin minsiatna tawh kipan ding cih pen hi thei kei inah, bang le bang le vai khat hawm le hoih lo ding hiam hong ci inah, kei a pen tua sanga ka hehna level sang zaw. Hong minsiasakpa phi sinsin zong kul lo, a awm pan man ding, tum lum ding. Tua hi ziau. Ka et et leh ka pi om inah, ka pi nong tel mahmah ding. Inah ka dan, ka sia ka dan hong tel mahmah ding inah. Tua ciang hih pa pen ken tum lum ding ci ziau. Ka ngaihsutna tua bek. Zong a sawm takpi ka hi ve. A sawm takpi mah hi. I pianthak khit takteh i sungah Pasian gam pen Khanin tenah hong susia nuam den ahi ve. Dena Faro thu i gen mah banga Khanan gam i pai takteh, tua laitakin Kha Siangtho ultungsak, Kha Siangtho in bang hong ci, ka ta nang tua ding hi lo, tua ding hi lo. Aw hi mai Topa ci inah Taungphi la pai vilvel inah thu va ngen ka hi ve. Tua pan kipan maisak lian, i pan bang hong ci, ka ta, tua na thuakte pen nang na sa lua na hiam? Nang tang dingin kong thuaksak ngaihsun leteh, thuak tham kei lua, ci tham kei lua. Na thuak na zahzah nang a ding thupha hi hong ci lian. Aw hi mai Topa. Tua ni pan kipan hih hehna khau sut lian ka hi ve. Amen. La sungah i sa ve mate, haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong, na tuah thu haksatna a tam semsem a leh na thupha ding lian semsem hi. Haksatna sungah lungdam ko le nin, halleluiah. Topa nong hopih ta hen. Maisak in tom gen leng a sawt lo a Topan gam nang hong lawn vilvel. 2019 kum inah, 2020 kum inah teng 1000 i cih pen tu laitaka teng 5000 tawh kikim. Pasian hehpihna tawh teng 1 maisak ka hih manin teng 1000 in mun hong la lian hi ka sungah. Topan teng 1000 hong pia lian. Tu laitak bangin le teng 5000. America crusade hong kisap lai inah Covid in hong lap bek inah, America lamah i siate na bang gen thei hiam cih leh, America crusade kisam veve lakah naupang penpen le Topa ompihna ngah penpen ci ci inah, kisak theihna lamah hi lo, ka lungkimna le teci hong pang hi. Tua ahih manin tuni inah maisakna i khaici pen a manphat dan maw? Tua ahih manin hehna ciamtehteh nawn kei vo guai. Amen. Halleluiah. Amen. Thangpaihna peuh ciamtehteh nawn lo ding. Amen. Malaysia sungah tua thu ka gengen kawmin a suakta mi tampi tak om. Tua a suakta mite in tuni ciang teci panna tampi tak hong pia hi ve. Tua bang tektek in Topa nang zong suahtakna hong pia ta hen. Halleluiah. Hehpihna tawh bongnai khat deih pak i ngei guai, bongnai khat kuan pua pak. Numeite i sam henna hawm le zong phel pak ziau vo. Ok, nang hong kah Topa le u. Pasian mizatpa khut bengna tawh buak ziazia ni. Le no le. Khah ke no. Sia Khen Mang na le. Ci ni na. Ok. Tua ci le ti bek kikhah kha di ven. Kilet dan le nei kihilh kam ni. Ok. Ka nih vua hehna kinei tuak. Thangpaihna muhdahna kinei tuak. Kimaisak zo lo. Kikang tuak kai ve ua. Ahi hang ken bangci ka hiam cih leh khah kai ve. Na mete he. Khat vei hih thu ka gen kawmkawm a, ka sap pen naupang khat sam kha kai ciang na mete na mah lo diang cia. Na mete. Bang hang na sa? Khah lo ahi. Khah lo. Na khah kei leh na na sak hun hong tung ding. Na hehna kemkem lo ding. Na thangpaihna kemkem lo ding. Mi muhdahna kemkem lo ding. Na zosatnate kemkem lo ding. Na na sak hun hong tun ma-in a khah mengmeng ding Topa'n thupha hong pia hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Ken na sa maw, na sa lo? Bang na sa lo, ken khah ka hi ve. Khah mengmeng in na kici vo, na gei nu na gei pa. Halleluiah, halleluiah. Man kuankuan ta. Minthanna khempeuh Topa hi ngiat ta hen. Thu nihna khaici tuh ding. Bang ci vo leh? Ci vo leh? Bang hih ding? Khaici tuh ding. Khaici hong pankhia kua? Pasian ahi. A tapa neihsun eite adingin khaici hong tuhkhia i Pasian. Khaici a nihna a zom kua? Tapa Jesu hi. A nuntakna buppi khaici ah eite ading hong piakhia khaici hi. Tua hi tak ciang Pasian gam a kilam mi peuhmah khaici tawh nungta hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Khai le khaici en pak ni, sawm ah khat panpan ni. Zan a ka gen mah banga sawm ah khat piak loh ding pen evangelist ne cih dan khawnga pastor pawlkhat in thu gen thei. Ahi hang Pasian kammal pen kibang, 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 kibang. Limtakah Pasian kammal tung i din nak leh kibang. I Pasian kibang, a thu kibang. Sawm ah khat a pia masa penpen Melkhizedek tungah Abraham in pia. A nget hi lo, a kalh hi lo, a piak tawm. Tua piak tawm theih nadinga lungtang a guan zong Pasian mah hi leuleu. Halleluiah. Hong piak takte Abraham pen bangci a min kiciamteh a leh upna pa, leitung a linglawngsak pa hi mawk ahi ve. Tom gen ziau leng, leitung a linglawngsak zah dong dinga thupha a sanna pen sawm ah khat hang hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin Pasian thupha khanggui kizom a na ngah nop leh sawm ah khat tawh citak photphot o. Sawm ah khat pen piakkhiatna lakah a niam penpen piakkhiatna hi ve. Ei a hi lo, Pasian a. A niam penpen piakkhiatna. Tua hi tak ciangah tua piakkhiatna pen na piak kei leh kei a hi ci-a i Pa in hong sik tangtang hi ve. Tua a niam penpen piakkhiatna ciangciang a zang zo nai lo pawlkhat om. Tua hi tak ciang sawm ah khat a man nai lo takpidawte ken hi dan a gen nuam ka hi ve. Mucu zong a kah nai lo tapidawte ci nuam ka hi ve. Sawm ah khat ciangciang tawh a lungkimte leuleu pen mucu tawh a lungkimte ci nuam ka hi ve. Topa in hong hopih ta hen. Na sum na paite Pasian tawh zek khawm o. Pasian tawh 1000 na zek leh leitung tawh 1000 na zek, van le lei in kilamdang ahi ve. Dena ka gen, Israel mite kum 300 val, kum 430 sung sila, kum 400 val sila sungah a tansa thupha khempeuh zingsang khat a Pasian in pia lel hi e. Kum 10 na sep ding pen kum khat a hong pia thei Pasian. Tua Pasian tungah citak photphot vo. A nuntakpih pa ding Topa'n thupha hong pia hen. Tua sawm ah khat bangbang piakkhiatna, khaici tuh ziahziah dingte, khaici tuh photphot lete na tuhtuh ding Topa'n hong pia ding. Na tuh behbeh dingah Topa'n hong pia ding. Tua pen i nuntakna sungah i khanggui kizom ah i nusiat ding gam hoih penpen hi pah hi guai. Thei dih ve hang hiah. I keyboard siapa Mangtawng, a neu tung pana ka kithuahpih hi na. A nu le pa pen Pasian nasem, Pasian nasem veve lakah lutang sat liangah a semte uh ahi ve. Tua leh 2017 kuma a nu pa vua sepbing tawh Pasian a ding ma pang, keng ciak liang ma Pasian a ding ma pang uh. Ka muh takte tua lai ken Pasian na sem nai lo. Ken Pasian na sem ta. Ken cycle tuang ta, amau sepbing tawh va. Aw, cycle zat veve, ken ka zat ka maizum zen ahi ve. Bang hang? Pasian mite in cycle zang zo nai lo. Ken cycle ka zat ka maizum. Tua leh amau tungah cycle piakkhiat ding ka sungah hong suak lian. Ka lawmnu kiang dong, ai ve, pia leng ai ve, hong ci. Khat veivei takte i thupha ding pen i kidotdot, i kikupkup leh dawimangpa'n hong khaktan thei. Pia ziau ding. Topa'n hong hopih ta hen. En pen khat le khat gawm leng nih, nih le nih gawm leng li. Tuattuat i ciang a tawpna ciang bang ci? Beem suak hi ve. Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Pia hing, tom gen siau ni. Tua lai in a cycle khat, ken ta thum nei ta, ka zi tawh li, kei tawh nga. Cycle tuang leng min pawi a tang ngen. Cycle khat bekbek nei ka hih ciang vua, khatvei motor vehicle ten hong man. Motor vehicle bu pan ah, "Sia aw, sum nei leng tungming khat hong leisak nuam ing," ci maw. Cycle khat ka neih sunsun uh Topa ading pia hing. Sawt lo hi, sawt ngak vet lo hi. Cycle sagih Topa in hong at kiksak hi. Cycle sagih Topa in hong at kiksak hi. 22 kum in ah mawtaw hong leisak nuam in ah hong kun om hi, gamdang panin ah. Tua mawtaw lei nang tangteng ding kei ka cidam ka thahat lai, cycle tawh kileh ziahziah. Pasian hehpihna tawh cycle 125 pen domnop a sa mahmah ka hi ve. Tua hi ciangin bang le bang le i cidam laiteng Pasian a ding khaici khol photphot ding, no a ding zong thupha hi ding, kei a ding zong thupha hi ding ci-in ah ban paito i gam sung hi ta leh, Kawlte kiang hi ta leh, Kalate kiang dongah crusade bawlna neito ziahziah ka hi ve. Tua thupha khempeuh pen a bei ngei nawn lo ding, vantungah a kikhol kham innpi sungah a kikhol sum le paite hong suak ding ahi ve. Tua hi tak ciang vantung gamah note sum le paite vantung gamah khol un ci-a Luka sungah hong na vaikhak ngiatngiat tua hi ei guai. Ban sungah sum koih lo, koih lopi a kitho thei lo. Kuate bekin sum tho thei hiam cih leh ban sungah sum a koihte bekin thokik thei ahi ve. Ahi hia a kibat lohna khatah ban sungah teng khat na koih leh teng khat bek kithokik thei. Pasian kiangah teng khat na koih a leh na ut bangbang kithokik thei. Cidamna kithokik thei. Gualzawhna kithokik thei. Daupaina kithokik thei. Halleluiah. Topa nong hopih ta hen. Khaici tuh ngiat un. Khaici tuh ngiat un. Na tate na suan na khakte pastor ding a na deih a leh pastorte tung khaici tuh in. Lasiamte tung khaici tuh un. Music siamte tung zong tuh un. Pasian mizat dinga na deih ngeingei leh Pasian mizatte tung tuh un. Ute naute, Pasian hong hehpihna tawh tuni hangsan takin hong gen ning. Hih thupha ka tel khit tun a beisa pan kipanin ah mi tung pan lamen dingin Topa in hong koih lo. Tu laitakin ah pawlpi bekbek kizopna hong kut ngeungeu uh pawlpi ka san, ka san lo pawl khat om. Pawlpi li in hong zom ahi ve. Mimal a mi thum in hong zom. Hong zom nuam tam mahmah ahi hang amau kam pan bang hong gen hiam cih leh, tu nungin ah siang ngen mai ni. Cikha AG, Shalom AG te le tungtuangte bang hong pai, hong ho lai in ah, ken pen hih gam sungah kei na paipai ta, hih level ah na paipai ta ka hih ciangin amau tua mu lua. Sia aw, no nang tawh kizom nuam ing. Hong zom kei un, zoppih ding khangthak mi na pat ta un ci ka hi ve. Tua le kihoho nawn lo in, inn ang delh suk uh, Kawlpi ah Cikha pek pan ang delh suk uh, Tonzang pek pan a. Tuh veve lei hoihna ah tuh nuam ung ci-in ah hong zom tentan. Tua le ken ci pah ka hi ve. Kei nong zop veve uh leh na kal uh tua ciang tawh hisak kei un la, midang khat zong na pattah khia un ci-a kivaikhak. Amau zong na sem takpi. Tua kikal sungah hih khaici hangin ah Pasian in teci tampi hong musak ta mawk hi ei guai. Tua ahih manin khaici pen i tuh ding pen ei tavuan, a posak ding pen Pasian tavuan hi. Halleluiah. Na ngai un. Zomi khempeuh in za le ut ing. Sumpi hi ta leh, sawma khat hi ta leh, Pasian ading na piakkhiat khit takteh nang saisai nawn kei o. Na saisai lai sia Pasian in sai thei lo. Tua hi tak ciangin tua na piakkhiatna pen Pasian ading ahih nak leh nang sai nawn lo ding. Tua ciang Pasian in sai ding. Tua pan a thupha hong piang ding. Hihte ka ko sawma khat tawh nungta hi lel lo mah. Hihte ko sumpi khia kei leh koici nungta ding a maw? Nang na piakkhiat luang Pasian in a pia ding mi vaihawm lah lo, mi hau lua Pasian in. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Khaici cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, na zak thupha pen kei ading kip hi ci-a na kipsakna ahi ve. Duhman deihman a kuaman nang kiangah sum hong ngen lo. Ahi na, ahi hang nang adingah nang thupha a bawlna ahi ve. Tua khaici pen kuaman hong sut zawh loh nanga kipsakna a nei tua tawh kibang. Gentehna in ah, hih inn lei ding ci ni, hih biakinn lei ding. Tua biakinn i lei ding takteh puaisa tawh lei ziau leng, tua puaisa ten hong khem kik thei. Ahi hang laikung laidal tawh lei lehang kuaman hong khem zo nawn lo. Bang hang? Lai om ta. Tua tawh kibang. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian gam a kilam Pasian tanu tapate, Pasian gam mite bangin a nungta thei dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khutbetna tawh hih thupha kipsak ziahziah ni. Nai 2 dektak thu gen ta hangin ah, khawlbawl ni in ah. A tawpna penpen ah ka nungah Lai Siangtho hong zui vua leh. Isaiah lian 53, a neu 5 panin 6na. Jesu gimthuakna hangin eite in nopna i ngah hi. Khutbetna tawh hih thupha kipsak ziahziah ni. Khut hong lamsin vua. Hai le dingto sin vua le. Wa, wa, wa. Ding thei maw, ding thei lo? Khut lam thei maw, lam thei lo? I zunte a pai thei a, i daite i leng thei a, a ngeina sa ken aw. A leng thei lo, a pai thei lo mi tampi om. A lam thei lo, a lam zo nawn lo mi tampi om. Hih khempeuh Pasian hong hehpihna hi ci phawk den aw. I khutte khia kik pak ni. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Nuamtakin i sungtum i pusuah theihna Jesu hong sepsak ta hi. Mi tam lua mahmah hangin ah, a mai-ah ki-ap ding zong lem kei in ah, i omna tek panin ah, lungsim tawng panin ki-ap ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tuni na zak Pasian kammal in na nuntakna, na khanggui hong khel khin ta hi. I leitung mitte sin hi. Halleluiah. Sharababa. Na zak thupha khempeuh Kha Siangtho in hong sem ding hi. Kha Siangtho in hong zunto ding hi. Kha Siangtho in hong puahto ding hi. Tu laitakin ah na zak kawmkawm in Pasian kammal na natnate dam hi. Na lungsimte dam hi. Na mabante kihong hi. Hankhuk i dal zo lo cih pen tu laitak na mapai nadinga Pasian in hong mahonsak hi ta hi. Amen. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek. Gualzawhna. Gualzawhna ka mu ding. Pulakkhia, pulakkhia, halleluiah. Galvan hauh man hi lo. Galvan hauh man hi lo. Na kha tha. Na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tung zo. Mualte kining bek ngak ing. Mualte kining bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite. Kulhpite kipkawt pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in aw. Sakolte a paisa in aw. Galvante kigingsa in aw. Kigingsa in aw. Hih zong gualzawhna. Hih zong gualzawhna. Topa nang hang bek hi. Na kha tha. Na kha tha bek. Ka ma ka tun zo ding. Ka ma ka tun zo ding. Na kha tha. Na kha tha bek. Yeah, yeah, yeah. Gualzawhna ka mu hi. Galkap tang man hi lo. Galvan hauh man hi lo. Galvan hauh man hi lo. Na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tung. Topa tawh i vekin lungdam ko siasia ni ei. I zak thuphate kipsak ni ei. Na innkuan a ding lo. Na mai na ma ding lo. Hey, shalalala. Oh, sharaba. Sharaba. Hey, la, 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 la. Hey, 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 hey. Sharababa. Hey, la, la, la. Oh, na kha tha. Oh, hallelujah. Oh, la, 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 la. Na kha tha bek tawh. Na kha tha bek tawh. Gualzawhna ka mu ding, galkap tang man hi lo. Galvan hauh man hi lo, na kha tha bek tawh. Hih ciang ka tung zo hi. Topa nangma tungah ka lung uh a dam hi. Ka zak uh thumanpha na kammalte hangin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tunin na zat Topa, na kammal tawh nungtate hong pulakkhia hi. Siapa nuntakna mahmah zong cidamna, khansauna le nangmah i sathau nilhna lamdangte ama tungtawnin hong luangsak semsem inla, mi tampi takte nuntakna kikhelna hong hisak ngiat ta in. Mi tampi takte in ah Topa nangma kumpi gam a ngahna hong hisak ngiat ta in. Mi tampi takte in ah Topa damna, suahtakna, lungdamna a ngah khin ta ahih lam uh Topa, a phawk a kitelna uh hong hisak ta in. Pa Pasian, nuam ung, nangma zawngkhalna in ah kote adingin hauhna hong pia zo a, nangma liamman kote damna hong ngahsak in ah, aw, nangma sisan luanna in kote mawhna hong maisak in, nangma sihna nuntakna hong pia in, nangma nuntakna in ah Topa Pasian tuni in nangma kong upna uh man hong neisak ahih lam tuni in ah nangman hong zasak in ah khatvei ngopihna tawh lungdamna kong ko uh hi. Na gimthuakna nopna hong pia zo khin ta ahih manin ah na tungah lungdamna kong ko uh hi. A lungdamsa in inn lam hong ciahsak ding na hih man na hehpihna kong phat uh hi. Aw, a damsa in inn lam ka zuan ding uh hi. A suaktasa in inn lam ka zuan ngiat ding uh hi. A kikhel a kibang nawn lo in inn lam zuan ding ka hih manun na hehpihna phat in na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, kote tungah na hong sem ding hi bek nawn lo in hong sem khin zo na hih manin, amen, na min siangtho pahtawina tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Oi Pasian, minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Pa Pasian, nitak ciangin ah Topa ka neih lai ding uh, ka zak lai ding uh Topa, aw, na kammalte zong Jesu tawh ka muak uh hi. Amen. Phatnate sungah, na kammal pulaknate sungah nangman hong lawng lai ding na hi a, nangman kote laizang hong sem lai ding na hih manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Ka muak uh hi Topa. Amen. Jesu min tawh tuate ka muak uh hi. Amen. Jesu min tawh ka muak uh hi. Amen. Aw Topa Pasian, tuni in a neu pen pan a lian pen nong tungah hih thupha hong tungsak khin zo ta na hih manin, na tungah lungdamna kong, nitak ciang ka hun neih khempeuh na khut sungah ap in, lungdamna kong Jesu min tawh.